ringdi þá hann, ég var að væla hans. Hérna, það erfiður dagur hjá kallinn. Segðu mér nú frá, hvað gerðist? Já, nú skiptum við aðeins hlutverk. Ég þarf að vita alveg því, hvað gerðist? Ég var hakkaður. Hakkaður? Já, ég var hakkaður, samfélagsmiðlarnir mínu voru hakkaðir, kær. Það var mjög skrítið, manni finnst þetta vera alltaf eitthvað svona sem kemur fyrir aðra. Einmitt. Þetta svona, maður þarf að vera auðli, en þetta var svo vel gert að ég ætla ekki einu svona ásaka sjálfum mig fyrir að hafa plúðrað þessu, sko. Hvernig, ég í varna baráttu núna. Já, þú ert að bjarga sem sagt gögnum. Ég að reyna að bjarga gögnum Já. Og þetta er svona skrítin tilfinning, þetta er svona varnaleysi. Þetta er svo magna, þetta kom í hérna, fjölmiðlum daginn, bara ekki svara þessum posti, þetta voru svona e-mails, morga, bla bla bla, þú veist, jafnvel hotmail eða eitthvað, en samt var pósturinn alveg legit, sko. Já. Og þú beist vagnir. Þetta var sem sagt þannig að hann hefur verið búinn að stela accounti sem var með 300.000 fylgjendur á Instagram og hann var verified og hann var merktur sem Instagram support. Nei, og hann sendir á mig, það einn af póstunum þínum sem með copyright issue og ég ný búinn að vera að fá skilaboð frá enska knattspyrnusambandinu að þeir eru búinn að biðja mig að taka efni út. Já. Þannig að tímasetningin var bara fáránleg sko. Yes, já okay, þetta já ja, ég skil þig. Þannig ég held að þetta var enska knattspyrnusambandi sem var að kvartunda mér, sem þá var þetta bara einhver tyrkneskur hakkari. Og hvað eru sko hvað eru að tala mikla fjárhæðir sem að þessir menn eru að biðja til að þú fáir aftur? Sérðu hvað góður ég að spyrja. Já, fer beint í réttar spurningar. Þegar hann bað mig $800 fyrst. Og síðan var hann kominn niður í 500. Og getur en ekki það ég, já en ekki það þar skiptir engu máli vegna þess að þú borgar þá bara beðið meira eftir kortir sko. Já. Ég gef mér það sko. Já, auðvitað. Ég held sé svona fundamental regla í svona málum að borga aldrei svona kerpum sko. Það svoleiðis. Vegna þess einmitt að þú get fyrsta lagi sko maður með einhver ónota tilfinninga að maður myndi gera það og í öðru lagi myndi það ekkert virka sko. Nei. En við fórum að tala svolítið svo ég hætti að barma mér og væla. Allt í góðu. Ég finnst þetta brilliant sko. Þetta er alveg brilliant af því að hérna Þetta er svo áhugavert sko að það séu einhverir naggar þarna úti sem að hafa þetta atvinnu og hérna og þetta virkar. Það gerir það sko. Eins og daginn þá kom allir vinir mínir fengu svona tölvupóst og ábyggilega þú að það væri búið að hakka inn í tölvuna þína og það væri búið að ná vídeoefni af þér einhvern veginn og ímyndaðar prósentan hefur kannski verið lág en það var ótrúlega margir sem hefur borgað þessa fjárhæð skilur og það hefur bara verið fullt af peningum, skilur, en þetta svona ég verð alltaf hissa þegar fólk vinnur við það eða reynir að hafa atvinnu af því að svindla öðrum ég bara hugurum minn fattar já. Það ekki ég sammála, því síðan gæti ég bara díalóga við hennar mann já, og hann er bara og hann bara, þá ertu bara alltaf að tala við ykkur bara krimma, bara fjárkúuna krimma einmitt, og hann er með drullu sama drullu sama, en það annað sem mér fannst áhugaverast í þessu ferli það þegar ég búin að vera að reyna að ná miðlunum mínum tilbaka í dag, þá kemur svolítið í ljós hvað þessir stóru fyrirtæki eins og Instagram, Facebook og Google og svona þar þú nærð aldrei að tala við manneskju. Nei. Þú veist, og þess vegna maður hugsa bara okay, hérna þeir eru orðnir ofboðslega færir í algoritmum og tölvum og dóti en það engin leið fyrir mig að hringja bara vídeosímtal, heyrðu, ég Sölvi, hér er veðurinn, er ekki sjens bara þið látið mig fá Facebookið mitt aftur. Það er sjúklega áhugavert, sko. Það er sjúklega áhugavert, af því þeir eru allir á þessu, sko. Og það sé engin bara eitthvað kona með headset eða maður bara eitthvað svona, já, ok, halló, já, já, ok, það skilur. Já, þannig að þetta er orðið, og þú sást hérna social dilemma. Já. Áhugavert mynd. Já, ég einmitt horfði á hana og mér var svo áhugavert, sko, ég var að horfa hérna á tvær Ég var að horfa á klippu úr sem sagt öðru sem sagt hlaðvarpi með manni hvað heita, voru tvær undurfagrar stúlkur okay. sem eru sem sagt áhrifavaldar sko. Og þær horfðu báðar á þessa mynd og þær sofnuðu báðar yfir hérna þegar þeim fannst þú svo leiðinleg. Já, og, það er, og þeirra svona svar var bara eitthvað, we know, skilur við vitum hvernig þetta er. Já. Það er vandamálið, skilur við. Við vitum hvernig þetta er, en þú veist, þetta er stór hættulegt. Þetta er það, sko. Og veist að við bara, ok, meina, við vitum alveg hvernig þetta er að þú veist, að ef við segjum eitthvað orð nógu oft í símán okkar þá er hann að taka það upp og sem bara já. Finnur það bara já herri ég er einmitt að leita þessu. Já. Skilur þetta er galið en þú veist en mér veist líka bara svo áhugavert hvað ég er orðin sko háður því að hafa hann alltaf í vasanum. Þetta. Og veist og sé, ég er búin að gera núna í viku tók notifications af bara öllu og það er bara búin að koma vandamál bara ég er búin að reyna að ná í þig. Já er það svona. Já var einhvern veist þá hætti ég við að hafa notifications á Facebook chatinu. Já. Þetta er algjört sko nútíma vandamál. Ég veit það, en þetta er einmitt svona einhvern veginn eins og ég hugsaði í dag, þegar þetta kemur fyrir mig.
hvar geti látið vita af því að samfélagsmiðlarnir mínir eru farnir ef ég ekki með samfélagsmiðlarnir? Já, einmitt. Sendið einhverja frétta tilkynningum í e-mail. Það er alveg galið. Það er svona, ef að búið eða þessu tveimur, þá ertu svona daldið, það ertu bara nobody, sko. Þetta ekki, við erum að fara inn í einmitt svo rosalega skrýtna tilveru með bara Já. Hvert þetta að fara allt, sko. Með, eins og segi, með hérna, þú veist, ég var að hlusta á viðtölu Edward Snowden. Já. Sem hann var náttúrulega tekin hérna fyrir Wikileaks dótið og það allt mm-hmm. og hann talar þetta mitt, hvernig þetta allt breyst eftir 11. september, sko, þá búið að setja alls konar löggjöf Já. Og þeir skýla sig á bak við alls konar hluti þannig að þeir búið til einhverja löggjöf þar sem er verið að sjá til þessu sérst ekki pedofíll mm-hmm. og þannig fá þeir leyfi til að skoða allt af því að það er verið að athuga hvort þú sért barnaníðingur og þá má skoða allt innhólfið þitt í öllum miðlum og það er bara, þú veist, og Facebook og þessi risar geta ekki sagt nei. Já, já, já. Við governmenti, sko. Akkurat. Vá. Wow. Þannig að... Þetta er gali, sko. Og við, þú veist, þegar maður komin bara, það er bara eitt klikk frá því að allt sem að þú hefur sendt frá þér er bara opið fyrir einhverja ríkistjórn eða lögreglu eða eitthvað. Þetta er svo gali, sko. Já. Ég er samt alltaf verið þeim megin við línuna, ég vil eitthvað neina lífið mitt sé eins og opin bók, þannig að ef það er eitthvað sem legur að núta, þá bara verði ég að standa bara og falla með því. Það er enda mjög gott, sko, og ég er mjög svipað, sko. Já. Ég er eitthvað neginn, þú veist, bara svona in general, eða svona yfir höfuð, er þetta bara svona, að því skilur bara það sem ég fannst líka svo áhugavert við þessa mynd og það sem að ég vissi, en kannski áttaði mig kannski ekki á, er með þessi sko, svakalega gjá sem er á milli hægri og vinstri. Rosaleg. Sem má kannski aðeins skoða því að við höfum aldrei verið eins jafn ósammála Einmitt. Þessi tveir hópar að því að skilur, ég man þegar Andri Snær fór í forsetaframboð og ég ætlaði að kjósa hann og allir vini mínir og síðan bara fekk hann rosa lítið fylgi en það var allir á mínu fíti sem ætlaði hvað það bara, veitir hvað að menna? Það eru bara, 100% Já, og það eru allir bara eitthvað ég fæ ekkert fíti hjá fólkinu sem ætlar ekki að kjósa hann, eða skilur Mér var nákvæmlega þetta tilvik það var hérna Hvort þá Björn Steinbeck vinur minn eða einhver sem sagði, ég held að hann Andri Snær þurfa að gíkja þess sko á sjómennina og landsbyðina, Já. Þá fær hann annað feedback en í 101, sko. Já. Og það er með þetta, við hérna, það búið að gera mikið rannsóknum, við höfum aldrei verið mikið ósammála. Já. Út af því, manni líður eins og bara, ef ég fæ að sjá núna kannski YouTube þitt, það Já. Er bara alltaf en eitt reality Algjörlega. Í gangi, mögulega, ég veit ekki, kannski svo sami. Já, já. Og sérstaklega eins og núna í COVID-inu, þá finnst mér bara þess að sé að þú veist, annarkvort færðu bara upplýsingar um að hérna, þetta sé hræðilegt og þið allir eða er alveg í hináttina, þetta er bara næstu uppdikt er á tilbúið og bara algjört rugl og mm-hmm. það er eitthvað hérna, einhverju barnanýðingar hingar sem er að reyna þetta er bara svo mikið rugl Þetta er bara algjört rugl og ég meina, þú veist, þetta er Þú veist, við vitum þetta eins og ég endurtek, en þú veist, þetta ekki svona, ég vissi ekki alveg svona skýrt hvernig þetta var uppræða, sko. Þú veist, þetta eins og bara... Er ekki líka smá að eldri kynslóðin veit þetta ekki jafn mikið? Jú, alveg klálega, sko. Klálega, jú, kannski það. Því meina, þú veist, ef þú elst upp í þessu, við erum náttúrulega ólumst inn í þetta, skil. Við vorum bara from the beginning, sko. Ég man bara þegar Facebook kom og ég var bara svona kvöldi sem var bara svona... Já, förum á þetta. Því ég ákvað að fara ekki á MySpace á sínum tíma. Mér var stað óglatað. Ok. Man skipti því. Það var eitthvað svona að þú gast valið 10 uppáhaldsvini. Já. Ég fór aldrei inn á MySpace. Nei, ég veist, það var eitthvað svona aðeins of mikið, sko. Þá... Manstu hvernig þú fórst inn á Facebook? Já, dóttir mín var held ég sé 12 ár síðan eða eitthvað. Held þá hefur verið, já, jú, 2008, já. Já, þetta er svona, þá er þetta svona, svona búminn, sko. Ég man, þetta var sumar eða eitthvað svona Ég man eftir þessu, en þetta var bara svo áverð þá var líka Facebook eitthvað allt annað fyrirbæri. Allt annað. Þú veist, þá voru statusar bara einhverjar svona sjúklega miðaldra. Var að fá mér rista brauð. Já, einmitt. Og þreif húsi mitt í gær. Mikið þið fallið veður úti. Þetta var gekkjað. Það er alveg galið, það er alveg bara smá bara fyndið að fara tilbaka og skoða status hjá fólki sem bara svona kunni ekki á Facebook. Bara, þú veist, en sko, en hérna... Já, ég man ég var líka með þannig að sko að ég ger alltaf sko Björn Stefánsson er að, þú veist, Björn Stefánsson er að gera já, þetta. Nú skilurðu eins og ég var alltaf að láta fólk vita hvað ég var að gera. Það tilkynning. Já, já, þetta náttúrulega bara alveg gali sko. En ég meina að við vorum bara með eitthvað verkfærakassa sem voru bara að læra á en nú er hann bara alls ráðandi, skilurðu, sem er alveg Mér er svo geggjað sko, ég held að hafi verið Bergur Eppi sem að lýsti sig mjög vel í nýju bókinni sinni sko, hvernig þú veist að við erum hér. Já. Svo er þetta gler.
og bak við þetta gler er gervigreindin sko og já. Það er bara þetta gler sem er skilur. Já. Og það er bara hér er annar veruleiki. Alveg galið. Og nú er bara næsta skref að taka þetta gler í burtu og já. Elon Musk setur microchip í heilan á okkur. Shit. Og þá getum við bara googlað með hlustum skilur. Það er í alvörunni að byrja sko. Æ nei. Æ nei. Já, Neuralink, hann er að byrja. Er var ekki setja eitthvað dýr eða eitthvað, hvað var það? Jú, hann byrjar að setja í svín já. Og hérna Shit. fyrsta trælið á að vera á svona fólki sem með hérna einhvers konar lömunar eða hreyfi og þá að þú veist, en síðan það alltaf svona, þú veist, það good intentions í byrjun og síðan spurning hvert fer þetta síðan. Sem bara, er þetta trakka eða bara, búp, þú veist. Já. Já, við endum þar og það er bara þannig og þetta verður allt Blade Runner og Matrix í framtíðinni og við höfum yngar stjórn. Er þetta hættur við það? Nei, mér finnst þetta bara áhugavert, skilur að hérna, að því við, ég kem, viðst, við ólumst upp in the 80s og þá voru, viðst, Terminator og allar þessar myndir sem voru bara einhvern veginn svona með þessa framtíðar spá, mm-hmm. sem einhvern veginn er óst að fyndið að spá í að núna, að þetta er einhvern veginn alltaf ekki að rætast, en þú veist, þetta er bara áhugavert, skilur að við erum komin dálítið langt, ja. Sko. Að finnst, mér finnst núna tækni einhvern veginn vera bara svona, vau, hvernig kemur þetta? Nú þetta orðið svona veldisvöxtur. Já, nú maður komið með stóru sjónvarpinn, nú maður bara komið með bara upplýsingar í síman sem að það bara, maður þarf ekki að ágjöra að fucking neinu. Nei. Veistu, þið er galið, sko. Sjálfkerandi bílar eru bara að verða runnuruleiki. Já, menn ég kerði einhver rafmagnsbíl, bara, veistu, 10 ára ég bara myndi vera bara að what? Veistu, ég held reyndar að við myndum koma fljúgandi bílar, en þú veist. Já, það ekki enn komið. Nei, en það líka bara fáraleg hugmynd. Reyndar. Það var bara eitthvað algjört klösterfólk. Já, að spurning hvort að það myndi laga eitthvað, sko. Það er fljúgandi bílar með Reykjavík. Það er alltaf bílslysi. Vá. Oh, shit. Þetta er besta vita sem ég farið í. Það er svona á þetta að vera, sko. Já, ég veit að. Ég veit að bara svona. Bestu podcastin sem ég hlust á er alltaf bara það sem bara er svo vinir að spjalla með einhverja vitleysu, sko. Já, mér finnst líka sko, það er sem einmitt svona viðtöl sem mér finnst svona viðtöl, þá finnst mér koma mest úr viðmælendunum, sko. Já. Náður, sem er þetta eitthvað svona, hvernig var þetta? Þá fer hinn í stellingar, skilur, en þú veist, en það er alveg dálítið áhugavert að þetta er svo mikið, maður hlusta svo mikið á svona, sko. Mm-hmm. Hvað er uppáhalds podcastið? Sko, ég rosa mikið að hlusta á íslensk podcast, ég hlusta núna á Draugar fortíðar. Já. Það er, ég er svona sögubof og hérna, Það hlusta líka veru þá, eða? Já, ég búið með hann allan. Já, það er svo leik. Ég, hérna, sko, já, ég er nefnilega, ég er rosa mikill aðdáandi veru, sko. Já, og, hún er aðeinslega. Já, og... Leggum mikið í þetta. Já, ég er nefnilega, ég vildi, ætla mig að þakka henni dálítið, sko. Ég, hérna, mér langur svo mikið að segja frá þessu. Já. Ég var að, ég spila hlutverkaspil. Okay. Og ég er hérna eitthvað sem heitir Dungeon Master, sko. Ég stjórna hlutverkaspilum. Okay. Og ég gerði þetta sem barn, sko, úlingur, alveg sko bara sem trú, bara, það var bara trúabrögð. Okay. Og ég sem byrjaði aftur fyrir svona 3-4 árum og hóaði saman svona flotta kandidata úr tónlistinni og leiklistinni og ég er að stjórna þessu spili sem er svona framtíðarspil. Mm-hmm. Og hérna ég bý til heiminn og skrifi þetta því maður alltaf að skapa eitthvað og ég er alltaf með veru hérna aftan í mér, sko, þegar ég er að skrifa þetta niður, sem bara vera. Ok, cool. Ég sendi henni textan mm-hmm. og baði henni að lesa þetta inn fyrir mig og hún les textan okay. og sendi mér tilbaka og okay. ég klippi þetta sem í ljósi sögunar þátt okay. seti stefið byrjun sko, sem fyrir að spila og ég spila þáttin í byrjun spilsin sko. Og það er hún að lýsa sko, dæminu og þeir heldu allir sko, að þetta væri bara vera að gera þátt spilið okkar Já, magnað, vera bara með puttan á púlsinum maður. Og var hún alveg til í það? Já, maður, henni fannst það svo fáraleg hugmynd og sko, til í það. Og bara til í það, sko. Og síðan sko bara endaði ég textan á því og nú tekur Björn Stefánsson við og þá fríkur þeir út, sko. En ég sko, mér finnst eitthvað neginn, sko ég hugsaði bara, sko, ef einhver ef með svona mikið metnað, gera eitthvað svona drullu þá myndi ég bara segja já strax. Mm-hmm. Og ég vill endilega þakkinni fyrir þetta því að þú veist að hérna, þetta vakti mikla lukku sko. En er þetta ekki svolítið skemmtilegt að því við erum að tala svona kannski það sem getur verið hættulegt og neikvætt við tæknina og svona þróunin og breytingarnir. Er ekki geggjaði mitt allt í henni bara ungt fólk í bunkum farið að hlusta á einhverja þætti eins og veru bara Já, þættina mín einhver tveggja tíma viðtöl og þetta er svona mér finnst það rosa skemmtilegt hvað
unga kynslóðan er opin fyrir bara svona alvöru upplýsingum sko. Þetta er frábært. Mér finnst sko það, það þetta er ekki bara neikvætt og ég meina þú veist ég meina eins og bara ég er að venja dóttur mína að því að sofa í sínu rúmi. Hún er 10 mánaða og við fjöllum aðeins af vagninum og þú veist maður byrja aftur upp á nýtt. Svo ég var bara í nótt núna til dæmis bara með AirPods bara eitthvað að hlusta á hérna nýja þáttinn í hérna að draugum fortíðar klukkan 4 á nóttina og hún grenjandi og ég bara eitthvað en bara að fá einhverja geggjaða sögu skilu þetta er einhvern veginn minnst það bara svo flott sko. Ertu þó líka í hljóð bókum með það? Nei en ég er heima hjá með stúdíó og ég les inn hljóðbækur alveg rétt og hérna og en svona ég hef alveg gert það sko en sko mér finnst ég meira fyrir podcast sko og ég er alveg YouTube fíkill sko. Ég líka. Ég sko ég er svona sko keftir þú aðgang að YouTube þar sem þú svona kom ekki auglýsingar? Premium. Já. Ég er ekki búinn að því. Ég er alltaf að fara að gera það. Já, þú ert ekki búinn að gera. Nei. Okay. Hvað horfir á YouTube? Ég rosa mikið bara scrollar rosa mikið. Ég hérna fylgi bara áhugamálinu mínu. Ég náttla er einmitt að spila mikið Dungeons and Dragons og svona dót sko. Mm-hmm. Og því að þetta er náttla bara algjörlega stór heimur sko. Og öllu svona tengdu sko ég hérna svona eftir ég var 30 þá fór ég dalti að svona fara yfir sko hlutina sem ég gerði þegar ég var yngri mm-hmm. tölvuleiki hlutverkaspil og ég bara svona af hverju hætti ég þessu öllu saman að já ég var eldri eða skilurðu og veistu þá þá hvernig það kemur svona tímapunktur í lífi fólks allan hjá mér að það verður allt glatað. Já, einmitt. Skilur það var ekki beint allt glatað. Nei, ég skil hvort fara. Veistu hvað er að meina? Það verður bara hvernig svona, maður kynntist einhverju fólki, í mínu tilviki voru það strákanir í mínus og öðrum, að bara svona, að já, eru við hættið þessu? Já, ok, þá fyrir bara að gera þetta, skilur við. Mm-hmm. Og ég bara einhvern veginn svona, eftir þrítut, hefur bara verið bara svona, fara eftir þeirri lífsreglu, bara, þetta er ekki svona alvarlegt. Ég ætla bara að gera sem er skemmtilegt Nákvæmlega. Og mér dullu sama ef því finnst asnalegt hvað ég að gera. Nákvæmlega. Og þetta svona, þú veist, nú ekki að segja hvað aðrir að gera, þetta bara svona sem hentaði mér, skilur, þetta kannski kom því hætt að drekka líka. Já. Það var svona fyrsta skrifa bara, ertu hættur að drekka? Bara, já. Já. En hvað með mig, skilur? Já, einmitt. Svo þú veist, að hérna, ég held að þetta sé aldrei svona, ég er búin að vera í þessu núna í 10 ár, bara, hvað finnst mér skemmtilegt, hvað vill ég að gera? Mm-hmm. Er ekki einmitt, mér svolítið svona að þú veist, alvarleiki stundum ofmetin og þeim er orðum fullorinn og meðan að, einmitt, skemmtun og leikur vanmetin sko. Já. Það var engin sem ákvaða að við mættum ekki halda áfram að leika okkur. Nei, það voru bara við. Já. Það var engin sem kom eitthvað, það var engin einhver kennari sem bara nú ætlum við að hætta þessu. Þú veist, það var aldrei þannig. Nei. Nei, við urðum bara, við fengum bílpróf, máttum vera ríkið, skilur mm. urðum sjálfráða, mm-hmm. hvað sem það þýddi. Einmitt. Sjálfráða. Maður var eitthvað alltaf að bíða eftir því, svo það myndi vera eitthvað svona ha. Já. En sko Já, maður rætti þetta oft, sko, hvað þú að gera eða þú voru, hvað þú var að sjálfráða eða fjárráða? Hvernig var þetta? Þú voru fjárráða, það var 18 eða eitthvað. 18, sjálfráða var það 18 líka? 16 held ég. 16. Eða það er þannig held ég. Já, sjálfráða 16, maður fikk ekki bílprófa fyrir árið seinna og síðan kom áfengið síðast að öllu. Mér fannst það fáránlegt. Já, einmitt. En svo ég einhvern veginn svona, þú veist, já, mér finnst þetta svona áhugaverð stúdía, sko, að hérna, að svona neita sér það sem að manni fannst skemmtilegt. Já. Og hérna svona það komi bara heill heimur í kringum með tölvuleiki og svona spyr allt í á YouTube. Algjörlega, þetta er rosa stórt og hérna þessi brans er rosalega sko. Þetta er náttúrulega bara það sem ég vinn við, skilur að ég vinn við það að segja sögur einfaldlega mm-hmm. í leikhúsinu. Ég meina búin að gera það núna í seinustu 10 ár næstu því. Mm-hmm. Að bara sýni útskrifaðist að hérna ég er búinn að vera bara hjá Borgarleikhúsinu að standa á sviði og leika karaktera og þetta er það sem ég elska að gera er skapa og vera einhverju rugl á sviðinu skilju. Hvernig finnst þér að talandi sköpun, hvernig finnst þér að leika versus að vera á trommum í hljómsveit? sko ég svona eftir á hyggja af því að ég byrjaði sem trommuleikari og var það bara frá því ég var 12 ára og hérna að svona eftir og ekki það fatta ég að það var ekki drosa mikill munur af því að maður var alltaf alveg trilltur sko. Mm-hmm. Þetta sko, ég gerði allt einhvern veginn, ég fór í trommunám og ég sat vitlaust og ég lamd og fast og veistu hvað er að menna, það var alltaf, nei, ég vart ekki að gera þetta svona og veistu hvað er að menna og en síðan fatta ég svona þegar að ég fór í námið leiklistanámið fyrir cirka 10 ára síðan að meira að hérna Þetta var eitthvað sem mér langaði alltaf að gera, sko. Já. En þorði því ekki út af því að ég held að það myndi vera eitthvað svo skrítið að ég myndi að fara í leiklist, sko. Já.
Þetta er ánægð með því að ég hef sagt sko, ég var aðeins seinna fatt þetta en þú. Mm. Ég hef sagt svona bara nýlega á síðustu 2-3 árum ef ég væri fyrir nám núna þá myndi ég fyrir leiklist sko. Mm. Já. Og þú veist, geggja hjá þeir að hafa gert þetta hvað var stórin 30 eða? Ég var 29 ára, 30 held ég. Ég var að verða 30. Já. Og ég meina ég held að sé ég held að sé aldrei of seint en ég man, ég var elstur í bekknum en næst elstur og hérna og var einu útlendingurinn sko. Ég var í Danmörku í skóla og hérna og það eru svona nokkur moment í lífinu mínu þar sem að maður er svona einhvern veginn hvar er ég skilur, hvað er ég búin að gera eða skilur, sem að þú veist þá maður hugrakkur af því að Eru það ekki mitt momentin sem eru þegar þú horfir til baka, það eru góðu momentin. Jú, algjörlega sko. Af því ég var mynd útskýra fyrir dóttur minni hvað er að vera hugrakkur. Það er náttla gera eitthvað hlut samt þrátt fyrir að vera hræddur, skilur. Einmitt. Þú veist, það er að vera hugrakkur. Hugrakkur er ekki bara að vera eitthvað skilur. Það er bara að vera hálfviti, skilur. Þú veist, leikari er hugrakkur sem stendur á sviði af því að leikari er alltaf hræddur, skilur við að annað hvort leikari er aldrei tilbúinn, hann er alltaf þreyttur, alltaf er alltaf eitthvað að, en hann þarf alltaf að sýna þessa helvíti sýningu, skilur við. Svo að þú veist, ég svona, já það er þessi moment sem mann sem að var hugrakkur sko. Og en síðan hugsaði líka þegar ég var þarna í þessum skóla bara er ég bara ruglaður, þú skilur við, en þú veist, mann langa oft að hætta, þú veist, að þú veist, eitthvað, þú veist, trommar í rockljónsveit komin í leiklistarskóla í Danmörku og ég kann eiginlega ekkit í dönsku, skilur við. Hvað var það ekki, töff? Jú, það var það, en þú veist, kennarinn, sko, ég samdi við skólastjóran, sko, ég fór eitthvað inntökupróf og hann var alltaf sagt að mér voru að tala dönsku og ég var eitthvað að tala dönsku og ég tala bara ensku, en ég gerði eitthvað þarna svo hann vildi fá mig. Okay. Og þá sömduðum það að ég myndi fara í dönskuna. Okay. Og það mátti enginn tala dönsku við mig ensku sem sagt, á göngum skólans. Okay. Þannig ef einhver byrja að tala ensku þá kom hann alltaf fram og skammaði okkur. Sko. Þannig ég var alltaf bara einn. Hvað varstu lengi að ná dönskunni? Sko, mér fannst ég vera orðin svona nettur á dönskunni svona þegar ég var að útskrifast. Já, einmitt. En sko þá, að því sko, jú, þú getur alveg páugugalært tungumál. Mm-hmm, mm-hmm. En þegar þú ert svona small talk eins og kallast, svona, bara svona spjall, já. Það er rosa erfitt, sko. Og hvernig er síðan að leika og nota dönskuna? Mér að þú veist, það er bara eins og leiklist, mér að þú tekur textaðið og þú segir hann upp miljón sinnum og sem segir hann aftur miljón sinnum og ég hefstu bara að segja hann aðeins oftar en já, það, kíló okay. Dönsku. Og hérna, og stund, ég man fyrst árið, ég skildi aldrei hvað ég var að segja, því ég hefstu líka að læra textan, skilur, hvert var innviði textans. Mm-hmm. En þetta styrsti mann alveg svakalega og hérna já, bara maður var hugrakkur hverjum einasta degi, maður var skítrættur hverjum einasta degi, mm-hmm. sem var komið eitthvað svona verk fyrir brjósti sem ég skildi ekki dýja blöð bara sveppur íbúðinu minni eða eitthvað bara kvíðin, stressaður drullur rættur allan daginn já. En þú veist, en það er bara þú veist, ég held án gríns að þetta sé það besta sem við komum fyrir mig því að ég þurfti bara að brjóta eitthvað svakalega hlekki sem ég var búin að vera já. Festa hérna á mig gegnum tíðina. Hvað er hlekið þá? Bara svona, þú veist, ég kem bara beint úr mínus og þessu dóti, konum í fætti Danmörkur og eiginlega bara svona, segir bara, herri, ég er að fætti Danmörkur og veist, bara, pff, þú mátt koma með mér og vilt, við áttum badn, eigum badn saman og veist, ég var að gera eitthvað plötu, mm-hmm. ekkert einhverja plötu, ég var að gera plötu með hljónstinni Motion Boys mm-hmm. og ég sagði til að fylgja hann eftir og síðan kem ég út. Og síðan kom ég út og síðan var ég bara komin út og hafði ekkert að gera. Já, ok. Skilur ég þannig? Já, og var bara eitthvað, og er bara eitthvað svona að finna mig og fer í þetta nám, sko, þetta inntökupróf. Mm-hmm. Og það er svo að skrítið, sko, þú maður er komin í eitthvað svona fas heima, þú veist hver er allir eru, þú veist hvað hún, þú ringir bara eitt símanúmer, það er bara komin greiðabíl fyrir utan hjá þér og það hendi sofunum inn í hann. En í Danmörku ertu bara eitthvað, þú veist ekki neitt, sko. Og það var rosa frelsandi, sko. En það var erfitt, sko. Þarna kemur upp hrunið, sko. Já. Því maður eina páskana áttu ekki fyrir mat. Já, já veistu, við bara, það reddaðist alltaf, sko. Já. En við vorum alltaf bara saman, við vorum bara þrjú, ég, dóttir mín og kona mín, og mm-hmm. bara, og þetta eru bestu ár sem við átt, sko. Já, einmitt. Og veistu, við vorum bara eitthvað svona alltaf. Er eitthvað skrítið sem gerist einmitt í hruninu og í byrjunum og COVID? Það er eitthvað einnig svo að verði meiri samheldni á fólki, sko. Já, algjörlega og Færðu smá nostalgíu og hugsar svona eitthvað þið þrjú saman og jafnvel smá blöng
sko. Að sjálfsögðu. Og ég minnst að þú veist að því að ég var líka eitthvað svo þetta maður var eitthvað svo breskur á þessum tíma, ég var eitthvað ég hætti að drekka líka. Og bjó í einhverri ömulegri íbúi í Danmörku sem var allt og dýr. Okay. Og borgaði allt og mikið pening bara vorum bara alveg svikin þar sko. Okay. En núna sem maður þetta í algjöru nostalgíu því maður var bara eitthvað þú veist þetta gerðist bara á svona 0-1 sko. Og síðan fór ég þetta nám og þetta bara svona klungraðist í gegnum þetta sko. Mm-hmm. Og ég svona þegar fólk eitthvað í vafa það hvort þegar fara út í nám þá bara gerðu það já, bara umsvifalaust já, ennþá eftir sko. Já, það er ekki að dóla það seint með aldrei, ég farið leiklist já, ég er búin að segja það nokkru sinni mér Ólafur Darri ætlaði að nú að reyna að hjálpa mér eitthvað og er geggjá leikari að mér lokaði að fá að leika illmenni og þú ert búin að vera svolítið þú ert búin að fá lof fyrir að leika illmenni já óttar en einu sinni sko. Já en síðan sem ég leika svo fyndið að í sumar þá leik ég í þremur grínþáttum og leik sko þrjú grínhlutverk sko svo ja því ég held svo myndi festast í þessu vonda sko skemmtilega wow þetta svo rosalega ólíkt sko af því sko ég á eiginlega auðvelt með bæði sko en sko þetta aldrei auðvelt ekki miskilja mig en mér fannst bara svo skeri sko þegar ég leikur svona vondan eins og ég leik hérna í rétti mm-hmm. þá leik ég svona algjört sko skítseði mm-hmm. ekki svona mann sem er svona ribbaldi og vöðvastæltur sko hann bara svona lætur aðra gera og hann svona hann hrellir svona mastermind já og mér var svo ótrúlega magnað hvað fólk hélt að ég væri vondur yfir höfuð sko bara fyrir utan já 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 og það var bara svona það því sko fólk sem sér eitthvað svona dæmi og trúir því svona stakt og stöðugt að það einmitt bara svona heldur það að leikstjórinn hafi bara fundið eitthvað vondan og hann hlýtur bara að vera vondur já veist, ég man ég var í banka einu sinni og hérna vorum að ég man ekki hvað var borga reikninga eða eitthvað þá var ég kemur kona mér sem sagt heru vilt aðeins hitta hérna yfirmanninn minn hún vill aðeins fá að tala við þig og ég alveg ha ja ja og síðan var ég kominn inn á eitthvað skrifstofu og þá vildi sagði hún hérna hann er fínn sko vá ja þetta var ekki daginn eftir að ég var eitthvað allsber í sjónvarpsgjám landsmanna ja ég rétt en sko það er ógeðslega gaman að leika vondagurinn sko mm-hmm. og hefur þú upplifað að jafnvel að því ástæðan fyrir því að ég væri til þér að mér svo gaman einhvern veginn að fá útrás fyrir skuggahliðarnar Já. Og eins og Ólafur Darri talaði um, hann talaði um að hann hefði á einhverjum tímapunkti í einhverju einu eða tveim hlutverkum orðið næstu því hræddur við að hvað hann var góður í að leika einhvern viðbjóð. Já, ég tengi þar sko, veist. Ég sko, ég kannski líka, það er líka bara þessi, hvað á ég að segja, en svo bara þessi, hérna, ég á rosa auðvægt með að tappa í svona ofsa og svona, já, já. Og svona snöggreiðast. Ég minnst það svo áhugavert sko. Ég held ég að lært það bara með þessu lífverðni með hljónstinni mínu sko. Já. Og hérna, ég manni mitt við sem sagt, við komum saman aftur um daginn hljónstinn sko og spilum í fertu samanlega mínu. Já. Og við hefum aldrei vilja að koma saman, við hefum aldrei fundið svona réttan farveg fyrir eitthvað svona reunion og finnst það eitthvað svo glatað sko. Mm-hmm. Og hérna, veist, að gera reunion til að gera reunion. En ég sendi einn skilaboð hvort vildi koma að spila afmæli mínu og það sagði allir já. Okay. En mér er svo áhugavert sko að bara að fyrsti tónninn þá voru bara komnir í þetta sama bara kill or be killed einhvern veginn og það er þetta sem að ég á svo öll með tappinn og það bara einhvern veginn ég veit ekki, kannski gerir það mig betri að vera vondan, ég skil það bara ekki en mér er svo áhugavert þetta dæmi að bara svona þessi mann sko það er svona atriði rétti sko, djöfull var það klikka sko það var svona sena það sem að komu lögreglumenn og áttu að ná í sem sagt karakterinn minn, það var búið handtakan sko. Mm-hmm. Og sena var bara þannig að ég beið inn í hérna eldhúsi og sér koma þrír lögreglumenn inn og ég átti bara að pumpa mig upp og ráðast á þá alla okay. Það er eitt að trillta sem ég gert af því að einn er að vera alvöru að lögga sko. og það var sagt bara ekki leika það, reyndu að yfirbúa þá og það var alveg sturla sko. Bara svona Mér finnst svona að það finnst mér skemmtilegt í bíó, sko. Mm-hmm. Skilur hvað að minna. Að maður getur náttúrulega slassa sig á þessu, sko, því ég var bara skelltur í góðu við skilur. Já. Og hérna, það er svo geggja við þetta starf, að þú ert bara allt inni komin í eitthvað svona aðstæðum. Fattar maður ekki þegar maður lendir í svona aðstæðum, þar sem að það er bara sagt við, nú áttu að fara bara, þú áttu að fara all in, 100%. Já, já. Ég verð þessi gægi. Fattar maður ekki þá hvað maður er einhvern veginn að hemja sig mikið í daglegu lífi? Jú. Að því þessi offsi
þú færð einhvern veginn, þú veist, það aldrei réttlætanlegt að fara bara í 100% ofsa í daglegu lífi. Nei. Það alveg rétt, sko. Að því, sko, að því sömu karakterarnir sem að leika, eins og þessi, sko, hann svífst einskis og hann, veist, hann hefur átt greinilega mjög skringilega æsku og fer þessa leið og einhvern veginn að Þú veist, selja stelpur og þetta bara mjög vondur maður en ég get ekki farið inn í hann og verið bara eitthvað, nú ætli leika vondan mann ég þarf að finna hann það hljómar ótrúlega svona djúft, en það bara þannig ég sem leikari get ekki verið bara eitthvað dæmandi, gleðiklaum skilur við, gleðiklaum er bara frábær, hann bara hann veit ekki betur Vistu, ég hef sympatíu fyrir honum Þóri rétti, sko. Þótt hann sé bara versta mannvera sem ég veit En er þetta þó kunstin að ég þú ert að leika eitthvað svona hlutverk sem er kannski rosalega langt frá þér í raunveruleikanum að grafa djúft í að reyna vera manneskin og reyna einhvern veginn að skilja alveg hvað hann er að koma og... Já, ég er mitt, sko, það sem ég reyna að gera og mér finnst einhvern veginn, þú veist, af því ef ég bara leikan á yfirborðinu skil bara það bara virkar ekki þannig DiCaprio einn af mínum uppáhalds og hann mjög góður í að ná sem ofsa sko. Já algjörlega. Þegar hann svona fer í svolítið eins og Al Pacino var sko. Já. Algjörlega, þú veist, það eitthvað svona, þú veist, eitthvað við eins og þann kýldi glasið þarna og braut glas og skar sig og svona dót, sko. Þú veist, þetta náttúrulega, að því ég nefnilega, sko, heyrðu oft í leikhúsinu, sko, að mann það, hérna, að því ef ég láti hann gera eitthvað, þá, ég skil ekki eitthvað svona, gerðu bara svona 50%, skilur við, við erum að æfa nefnilega, þú veist, ég fer alltaf bara 100%, sko. Já, það er það er aftur í hljómsveitina og tónlistina það er alltaf bara ég ger allt svona einhvern veginn svona full on já. Sem kannski líka löstur en líka kostur, skilur, þetta svona mitt og milli einhvern veginn af því að, þú veist, mér finnst einhvern veginn ekki þess virð að gera þetta ef ég alltaf einhvern svona, gerum þetta bara rólega já, einmitt, nákvæmlega skilur við en hvernig þá svið versus bíó eða sjónvarp? Sko, þetta rosalega ólíkt, sko samt þetta bæði leiklist og mér finnst bæði frábært, sko. Já. Sko, ég núna hef verið rosa mikið í leikhúsinu og, og leikið svona hlutverk sem ég þurfti að gera rosa oft, eins og Ellie og Rocky Horror og allt rosa skemmtilega hlutverk. Á meðan, sko, í bíó, tlumis, þá þarftu bara að kunna þitt og þú hefur bara eitt tækifæri, sko. Já. Eða þú veist nokkra tökur. Já. En á móti í leikhúsinu, sko, þá er þetta alltaf póla sem þú ert að kljást við eins og sko, þú ert aldrei, þú ert ekki alltaf tilbúin að fara á svið Einmitt. Þú ert kannski bara, þú veist maður hefur verið með hita og maður hefur verið bara mjög veikur en samt bara einhvern veginn þú veist, þurft að fara þarna og kýla á þetta sko, mér veist það sem þú gleymast aldrei sko, já, algjörlega og hérna, og bara svona þú veist, eins og Ellie við síndum hana 200 okkar sinnum og, það er rosalega mikið já, og það var aldrei eitthvað svona, að því, veist, þessi leikhópur var bara eitthvað svona ég held að þetta var bara eitthvað svona besti leikhópur sem ég bara verið í sko. Hvernig er það? Því ég aldrei upplifa nema bara núna síðasta einu og hálfu árinu er verið að halda mikið að fyrirlestrum að vera í einhverju svona performance með live krát fyrir fram að mig, svo ég sletti að hérna ég upplifði tímabil þar sem að ég varð bara að gjörbreyta fyrirlestrunum af því að ég var bara ég verið að gera þetta einu sinni er það ekki eitthvað sem gerist þegar úr að fara að leika einhverja sýningu í enn eitt skiptið að það sé svona here we go, bara er ég að fara að gera þetta aftur það fyrir eftir sko hvaða hlutverk er sko, ég man til þess að ég var einu sinni í sýningu það sem að voru tvö hlé og tvö hlé og ég hérna var bara svona ég var svona oft svona draugur og eitthvað ég dó í sýningunni Vá. Já, og ég man sko ég stökk, fó kannski út af sviðinu og fó bara upp í búnisherbyggi setti timer í gang 25 mínútur og þá fór ég bara eitthvað í svona litla tölvi sem ég var með og beið bara sé bara það var búið, það bara stóði upp og labbaði hann á sviði var draugur en sko þá þarfti alveg að sko hafa þetta fyrir því að sko stimulera já algjörlega, en síðan er svo karakterin svo veist, riffra fyrir okki horror og gleðiglömmur, þú veist, ég sem leikari þarf að hafa rosa svona ég það bara þú veist eins og gleðiklumi kom alltaf með nýjan brandara þú veist ég var alltaf með eitthvað nýtt tungumál sem riffraf skilur og ég var alltaf að gera eitthvað við Brynhildi sem að þú veist ég gerði ekki sýningunni áður bara til að þú veist þetta væri skemmtilegt sko þannig að þú veist og þannig var maður alltaf bara skellihlæjandi á milli sena sko já. En sko
og þannig var líka í Ellý skilur að við erum einmitt bara þust alltaf reyna þust að finna einhverra leið til að gera þetta betur heldur og ekki bara svona endurtaka sko mm-hmm. þess vegna ég skildi alveg að þust þegar maður fer í þessa páagauka ja gengur ekki nei það gengur ekki sko af því þá ertu basically bara að endurtaka eitthvað áður sko. En þá kemur maður aftur að því, það alveg sama hvort að maður að leika eða spila tónlist eða halda fyrirlestur, maður getur alltaf stimulera sjálfan sig með því að gera þetta alltaf einhvern veginn öðruvís en að gera þetta síðast. Algjörlega, og, en ég meni við ekki það, ég hef líka alveg upplifað það að þegar að ég var að vinna sem mest er að maður mætti vinnuna og sé bara búm, varstu komin út í bíl og bara, og þú bara manst ekkert eftir sýningunni skilur. Já. Vistu, þá maður bara búin að vinna mikið, skilur, því að hérna, vistu, það, það mjög áhugavert sko. En hvernig hérna að því þetta með svona einmitt að þú kemur inn í leiklistina eftir skólan og þá ertu hættur að drekka. Já. Af því að maður hugsar sko bæði með tónlist og leiklist að það loðir svolítið við kannski sérstaklega tónlistina að það sé svolítið mikið drykki og dóp. Mm-hmm. Og eitt af því kannski allavega bara pæling hjá mér að maður verður einhvern veginn að ná sér niður mm-hmm. þegar maður búinn að vera í einhverju svona svaka finnst þér eins og þegar þú byrjar að vera leikari mm-hmm. að þá sértu búin að ná að skilja betur ok, nú ég í þessu og hér áður fyrir hefði mér bara þótt gott að bara fá mér hérna fullt í glas eða taka einhver efni mm-hmm. en nú átta ég mig á því að hér ég bara í einhverju, ennþá í einhverju adrenalín flæði og ég þarf hérna að nota einhverja leiðir til að ná mig niður eða Já, ég nefnilega þetta mjög góð pæling sko, því ræði mér oft sko, af því að ég veit ekki hvort þú sást sýninguna Njála Nei, hún var svona, þú veist, hún var 3 tímar og maður sofnaði bara svona 4 á nóttina sko því hún var bara adrenalín sturlun allan tíman og maður var að hlaupa maður var með monólog sem voru 3 síður og maður bara veist að adrenalín sem kemur inn í líkamann er bara með sem líkaminn er að framleiða Einmitt. Er bara sem bara allir sýningin búin komin heim akkurat og klukkan 12 og allir sofandi og þú bara skilur maður akkurat. Er ángríns bara akkurat þú veist að þú getur ekki sofnað sko svo ég einmitt sko gerði alltaf svona eftir svona svo Rocky Horror og svona kraftmikla sýningar þá ég bara búin að gera eitthvað stash heima horfa ekkert að þætti og ég bara Já, og þú gerir enga tilraun til að vera náðið niður Jú, bara svona súkulaðið eitthvað sko en síðan alltaf skilur, þú getur ekki gert þetta endalaust sko, á endanum bara var ég hættur að sofa sko Já. Og ég upplýði bara svona þegar ég var að vinna í Matthildi þá bara svona var ég búin að kveikja kertið báðu megin sko Já, og ég var bara orðin svona insomniak sko Ég var að svoleiðis. Já. Svona eins og hérna, svona eins og Edward Norton í Fight Club. Algjörlega. Og þetta er galið og ég hérna, að því að sko, nú ég bara svona, nú ég óðamála, en hérna, að því fyrir svona 2 árum síðan, þá var ég í 4 sýningum í einu. Ég var í Bláan höttinum, Ellý, Himnaríki helvíti og ég held ég var að fara að æfa Rocky Horror. Og ég var það alltaf mikið. Já, og þetta bara hvernig álpaðist, skilu, ég var bara, þú veist, þetta eru allt sýningar sem eins og Rocky, eins og Ellý átti ekki að vera svona vinsæl, sko, mm-hmm. en skilu, ég meina, ef að plötur seljast, þá bara, þá þarf að prenta mér í plötur, og það var bara þannig að bara fólk vildi sjá Ellý, og ég var trommuleikarinn og leikari í sýningunni, mm-hmm. þannig að, þú veist, það var alltaf álag, og síðan var ég líki í Bláan hettinum með Helgar, og síðan var ég í þessari Himnaríki helvíta sem ég var að leika draug. Hvernig fungerar það í svona tímabili? Ekki, veist, ég meina ég fungir á sviði skilur við, ég meina en síðan bara krassa maður sko. Ég krassaði algjörlega, sko. Algjörlega Hvernig þá, bara í langan tíma eða? Nei, þetta var það leiti sem að hérna, burnout var rosalega mikið í umræðunni sko, og ég bara ég upplifa þannig að ég sem sagt sko, fór til hérna, Kristína Reistin sem að þá var borgarleikustjóri og hérna og sagði við hana bara það er, hérna við þurfum að finna eitthvað að lausna og svo hún bara hvað þú veist ég að vinna of mikið þú veist af því að sko ég hugsaði bara þannig að þetta er leikhús og ef ég dett út þá bara ég skilur hvað að meina þetta er ekki svona vinna sem þú getur hringt í bara heyr ég veikur okay nákvæmlega skilur þú það er bara fullur salur og veist, ekki, bóði. Ekki það að ég sé segja það að ég sé eitthvað ómissandi en þú veist ef gleðiglaumur er veikur veist, þá veist, bara vesen það bara dálítið vesen mm-hmm. sko svo ég ákvað bara svona gefinni svona heads up bara heyrðu við getum reynt að finna lausn og hún fór í það og þetta rosa skrítið að lýsa því ég fór í af því sko það sem ég upplifði var sko að við vorum að æfa Rocky Horror og þú ert að læra texta sko nema ef þú ert svona undir álagi og þreyttur þá er heilinn ekkert að taka við upplýsingum sko Nei. Hann er rosa mikið bara að vinna úr upplýsingum einmitt þannig að ég mætti þetta ég ætla að melta þetta aðeins heilinn er
ekki að taka við upplýsingum. Hann er bara vinnur upplýsing. Já, ég upplýði það sko, því að þú veist, ég var rosa mikið bara svona komast í einhverju sýningarnar, vinna, skilu, og síðan einhvern veginn, að já, handritið, fór að lesa handritið, og hverjum einasta degi, ég var okkur horror, viðst, ég var kannski sýnum kvöldið, og síðan fór ég að vinna daginn eftir, í Matildi, skilu, og neyru okkur horror minni, að ég, hérna, alltaf mætti ég í vinnuna og meðan allir voru rosalega geggja búin að læra allt og þá var ég bara eitthvað algjörlega ekkert að læra sko. En það bara eðlilegt. Algjörlega og ég var rosalega auðmjúkur gagnvart því sko, að ég væri, þú veist en það var rosalega skrítið að upplifa að bara svona heilin kemur svona Pff, bara 17 Já og ég bara stóð á stóra síðinu, vorum að æfa og það þurfti bara kom bara, ég maður ekki að gera það tók bara axlirnar á mér, labba með mér inn til Kristínar og sagði, herri, þessi maður þarf að fara út. Já, var svolítið. Bara í frí. Já. Já. Og þurfti og tókstu þá eitthvað almennilegt frí? Já, eftir ég var tekin út úr LI í smá tíma og það var svona minkað, mm-hmm. skilur við, af því að hvað leiðir notaður til að náður út úr þessu? Ég fór bara í svona algjöran hjúp sko. Og ég fór til þess að sá LI sýninguna, það var mjög skrítið. Og það var mjög áhugavert. En ég fór bara á líf og fór til læknis og það þurfti að hjálpa mér að sofa og Já. Þetta var bara svona tímabil sem var bara svona, þú veist, svona ást tímabil, sko. Já, það sem er óþægilegast að því ég náttúrulega gerði í heila bókum bara mína vegferð í þessu. Já, ég mitt, sko. Það mér krasaði og... Já, ég gluggaði hana. Já, og svo óbúslega óþægilegt þegar eru dísu ástandi þar sem að þú jafnvel síðan færðu fríið. Já. En þá er bara líkamskerfið ennþá þannig yfirsnúningi að maður næringri almennilegri hvíld og Já. Maður þráir ekkert heitar en að geta bara sofið heila 8 tíma nótt en það bara Nei, það var galið, skilur við, ég skammast mér ekkert fyrir þetta en skilur við, læknirinn bara við fórum í svona vinnu bara við þurfum að láta þeir sofa að því þú veist að vinna, þú verður að sofa Einmitt. Þannig að þú veist, ég rosa móti, ekkert á móti lyfjum nei. En ég þurfum að taka svefnlyf mm-hmm. og það virkaði til 4 þá veit ég með aðra svefntöflu við hinum einn til að taka þú veist að því ég bara ég er ekki að grínast ég vakti stundum í 3-4 daga sko. Ég lá bara í rúminu og þú veist ég gerði allt í drakk kakó hugleiti ég fór í heitt bað og ég alltaf sem var þessi kvíði kominn af svona sefja í kvöld maður einmitt sefja í kvöld einmitt. Ég sefa bara ekki í kvöld sem var bara hugulegt náttúrulega. Það er hræðilegt. Það er bara hræðilegt. Þegar maður fer þangað að maður er farin að kvíða því að geta ekki sofið og það veldur því að maður er sveflaus. Já, maður. Og síðan sko því að á þessum tíma þá kom þetta hérna podcast og bókin var rosalega vinsæl hérna How Do We Sleep eða eitthvað svoleiðis. Já. Sem bara fjallar Why We Sleep. Já, Why We Sleep, sem fjallar svefn og ég fór alveg í það sko. Mm-hmm. Og það er rosalega magnað upplifa það að vera svona á þriðja degi edru en samt bara fullur. Já. Því þú upplifir það bara, skilur mm-hmm. að hérna líkaminn er bara hérfinu, þú er að fara að sofa, skilur þú ert fann að missa rosa mikla svona grunn Já, aspekta, ég, sko. Einmitt, það er allavega, það er, ég þekki mikið af fólki sem að hefur hérna glýntu mikla erfileika og náða að losa sig undan, sko, bara alls konar lífum mm-hmm. jafnvel bara margar tegundar lífum, en yfirleitt segir þetta fólk, sko, ég á alltaf svefnlif vegna þess að ég höndla alveg eina nótt kannski 2, en á einhverjum punkti er bara allt annað en svefnleysi, sko. Já. Þá verði ég bara eiga eitthvað vopn. Já. Til þess að bara, þú veist, og bara á einhverjum punkti þá bara verði ég að sofa, það bara orðið spursmálum bara að það sé bara lífshættulegt að gera það ekki, sko. Algjörlega. Að því, sko, fyrir mig og klálega, veist, þig, að það, mér finnst svo, ég skammast mér svo mikið að þurfa að svona svo kennarinn eins og læknir sagði bara þetta bara vítamín skilur þú verður bara að því ég vildi ekki taka það þú sagði bara en þú verður að sofa mm-hmm. og að því að þú veist ég svona alltaf státa með því bara að vinna í sjálfu mér án þess að taka lyf skilur en síðan bara hvernig en herði prófum bara akkurat látum reyna á þetta og mér hefur bara ekki liðið betur sko einmitt það er rosalega einföld oft umræðan svefnlyf. Já, hún er ekki annað hvort eða, nei, sko. Hún er þannig blekki. Úst, sko. Svefnlyf eða þunglindislyf, skilju, að þetta er svo áhugavert, sko, að því rokin er svo roslega öðvöldu gagnvart þessu, skilju, en þegar maður bara prufar það að fyrstu hendi, að sofa ekki til dæmis. Einmitt. Það er bara eitthvað sem að, veist. Það er bara hræðilegt. Það er bara hræðilegt. Að því, sko, annað að sofa, en síðan þarftu, þú þarft að vakna á
engu batterí skilur. Og veist, sí, þetta líka bara öll líf, líkamsstarf sem verið svo steikt og já. Maður fer að sækja að ég ætla hann að finna fyrir mig þá fer ég að sækja í svo rosalega ranga fæðu líka. Já, og... já, já. Allt svona sko. Galið sko. En þetta rosalega svona en svona ekki sagt svona eins og í dag þó þá hef ég sjaldan verið betri sko. Mm-hmm. En þetta búið að vera svona vegferð svona seinstu 2 ár af því að þú veist náttlega svona þetta svona tvíeggja sverð fékk rosa mikið að vinna fékk mikið að standa á sviðinu og fékk að þú veist bara verða sterkari leikari þúst af því að ég trúi því bara að þú því meira sem þú gerir þína list þá verðurðu betri sko. Algjörlega. Og ég fékk bara standa á sviðinu bara sem allskyns fékk að syngja og dansa og allur pakkinn og en síðan þú veist hin hliðin svo að ég vann bara aðeins svo mikið. Mhm. Það ekkert að því ég náði því. Já ja einmitt. En ég held svona einhvern veginn að við séum mjög mörg að díla við þetta sko. Já, þetta orðið svolítið svona heldur sé ekki stærsti af því síðan þetta náttla líka ungu kynslóðinni þú veist þar sem koma svo mikið af sem orkudrykkjum og já. Svo heyrir maður þú veist ekki það maður vill í fullir þann eitt en maður heyrir að það sé hafa aldrei verið meira notað af örvandi efnum á djamminu og svona skilur og þá verður orðið þú veist þeir koma með skjáina koffínið orkudrykkina jafnvel verið að fá sér eitthvað helgar þú veist þá er þetta bara þannig að þú ert að brenna taugakerfið rosalega hratt. Já. Og svona lífsprógram endar bara á einn veg. Já. Enda með því að þú krassar á einhvern hátt. Já, já. Og ég held að það sé bara þannig, sko. Já. Og... já. Hvernig var það þegar þú varst, þú væntanlega verið sko, svolítið svepp litlum lífstíl á tímabilum með mínus. Varstu þá bara yngri og höndlaði þeirra betur? Já, sko, ég var að ég vissum myndi fara í þetta, Nei, sko, ekki fara í þetta. Ég sko máli er að sko, ég tala um dóttur við konunum mína og henni finnst svo leiðilegt að segja þetta, en ég hugsa oft svona, þetta svona, ég hugsa oft svona um Bjössa í mínu sem eitthvað bara annan gaur. Af því að, ég sko, veist, hérna, við eigum svona sumt sameiginlegt, en sinni eigum ekkert sameiginlegt, sko, af því að skilur, við vorum oft bara vannærðir á líf og bara á líkam og sál, skilur, við vorum bara eitthvað túra og við borðuðum bara ekkert og okkur fannst bara eðlilegt að borða og okkur fannst geggja að borða ostborgara og stroberi milkseika því að það var ódýrast. Já. Skilur, við vorum ekki að taka vítamín, við svá, ég meina alltaf við bara veltaði fyrir mig bara við vorum tvítugir, sko og þegar við vorum tvítugir, rúmlega tvítugir þá ertu ódöðlegur. Það er svolis. Það er bara þannig. Já. Og þeim sem rifjaði upp sko bara í morgun af því ég vissi myndum tala um þetta að við vorum að spila á hérna Redding hátíðinni sem var bara eitthvað svona stærsta sem við höfum gerst og við keyrum rútunni inn í svona stórt bílastæði og komum þar 8 og við bara ákveðum að halda upp á þetta að við erum að spila á Redding skilju og þetta var bara svona þetta var, við erum komnir þangað og síðan bara partía í rútunni og þungar okkur og ókistlega gaman og fullt af fólki að koma fætt búið slimmur með rútuna hliðina okkur og ótrúlega fyndið sko og síðan bara förum að sofa við erum ekkert að fara að sofa, við erum bara búin að við, góða nótt og síðan bara svona ángríns erum við vaktir bara, þá fórum við ekkert að sofa þegar klukkan var bara 8 morguninn skilur þá þú veist að fara í soundcheck svo við förum á Redding gessamlega ósofni sko En skilur, það var allt í lagi, skilur, síðan bara klukkan 12 þá eru bara hent græjunum og þau keru upp til Manchester og þá spilu aftur kvöldið, skilur. Wow. Og þetta var bara allt svona, síðan var bara djamum kvöldið eftir það. Og, veist, hérna, og þú sagðir einhvern tíðan frá því, þú svafstundum við mjög furðulega rastaður. Já, já, já. Og það var svona vest í bandaríkjónu, sko. Já, ok. Því þarna, sko, að því í Englandi, þá gekk rosa vel hjá okkur, sko, við svona gerum góðan samning, vorum með útgáfusamning hjá Sony og hérna, og fólk hafi rosa gaman eða hvað við vorum klikkaðir, sko. Ok. Það var svona eins og það var eins og þeim þyst í eitthvað svona nýja Guns N' Roses hljónsveit og við áttum bara að vera það. Já. Og við bara áspiluðum bara það hlutverk, skilur við, og síðan fórum til Bandaríkjanna, sko. Og við fórum úr þessari pælingu að vera með rútu, með kojum, og við heldum það væri bara Bandaríkjanna líka. Og síðan eru sóttir á svona einhverjum Ecoline á flugvellinum og síðan fyrir að spila og erum hittu fyrir eitthvað hljónsveit og síðan segir söngvarinn sem að erum hittu fyrir bara að herðu okkur vantast að til að sofa á og við bara, mann bara, ég leta krumma bara, hvað er hann að meina? Þá þurftum við að redda okkur gistingu hverju einastu kvöldi í næstu 2 mánuði eða eitthvað það sem við sváfum bara í bílnum eða í einhverju partíi fyrst, ég man, ég svona 2 mómenta sem ég sef í svona lazy boy stól og það brjála partí í gangi og maður einhvern veginn og mín besta nálgun á þetta var bara að sofa í bílnum
Já, sem samt ekkert sérstætt. Nei, og svo maður ná aldrei svona, en ég svo segi, þú veist, ég get ekki gert þetta í dag, nei, nei. Skilur, en þetta var ævintýri, sko. Hvað eftirminnilegustu giggin? Svona fyrsta, ég veit ekki, er svona, þau voru rosalega mörg og þau fara rosalega út í eitt, sko, Bjarni gítalekari, hann man ótrúlustu hluti, hann átti eitthvað, manstu þetta ekki? Nei, ég man ekki neitt. En ég man allir með, sko, svona eitt sem að, svona, úlingurinn í mér alveg fríkað út yfir var þegar við hittum fyrir Metallica og Metallica kom til Íslands. Það var eitthvað svona rafmagn í loftinu sem að bara, ég hef aldrei fundið, sko. Okay. Það var eitthvað svona bara, þú veist, ástæðan fyrir því að ég var trommuleikari dálítið er núna, að skilu, ég er að spila, já, það, ég er að spila skil, með þeim. Ég skil, og hérna, ég skil, það geggja. En það voru fullt af svona momentum sem að því sko, ég var að mynda tala með við hérna Bergþór, sinna leikara sem að hefur leikstýrt mér oft, sko, og hann svona var að spyrja mig út í þetta eitthvað og ég var að segja að hann eitthvað, já, ég, hérna, að því það sem að við upplýðum var bara að við vorum í þessari hringrás að hitta fullt af fólki og það verður bara einhvern veginn svona normið einhvern veginn. Og ég eitthvað, já, ég hitti einu sinni Brian May og hann eitthvað, ha? Já, ég hitti, og ekki sagði þetta og hann eitthvað, ok, hver sagan? Og ég eitthvað, ok, og byrja að segja hann frá söguna og mér svona og ég var að segja þess að söguna í pítsu matabóð sem við með helgina að hérna, sem sagt, við vorum tilnefndir sem sagt tilnefndir sem hérna bjartasta vonin á Kerranghátíðinni sem svona blað sem að ég lagast í var unglingur. Okay. Og við vorum tilnefndir sko, en við vissum að við unnum ekki. Það var bara að segja bara þeir eru tilnefndir en þeir vinnið ekki. Okay. Það var hérna Velvettur í Volver. Það hérna Guns N' Roses hljómsveitin sem sagt við bara svona okay. Og ég ákvað bara með heimþrá bara farið þið, ég ætla bara að vera heima og horfa á vídeo, en mér langar ekki að fara. Ég bara og þeir eru eitthvað come on, komdu með eitthvað. Og ég eitthvað var að tala við Íris eitthvað, Íris, ég ætla bara að vera heima. Eitthvað í London. Og síðan eitthvað svona ákveði að fara. Og sem sagt, fæ mér eitt bjór og síðan bara, eftir eitt bjór, þá bara svona dúf, og við komum bara, það bara rauðu dregill og bara, viðst, alla stjörnundar og við erum eitthvað bara, what, crazy. Og okkur er svona plantaði eitthvað borð sem við útgangin, við erum eitthvað svona greinilega ekki sérstaklega merkilegir. En við ákveðum bara að gera make the most of it, sko. Okay. Og við erum bara eitthvað svona svo, hérna, alveg dískita, sko, bara wow, maður, og alveg bara, veist, með eitthvað föt á borðinu og bara jaðumestir og við erum bara eitthvað yes! Og típiskir íslendingar og síðan, veist, döffur Guns er að koma inn, við erum eitthvað bara yes, maður, eitthvað svona. Og síðan kemur Brian May, sko. Og ég er þannig gerður, þegar ég drekka áfengi, þá bara þekki ég alla. Og ég held líka allir þekki mig, sko. Og ég bara eitthvað, Brian, eitthvað vinkunum eitthvað svona og hann eitthvað, ó, og svona lætur er svona þekki mig, bara, ó, hún blessaður eitthvað, og ég eitthvað svona tek svona eitthvað hey Brian, these are minus, my band og fór að kynna alltaf Krummi, Johnny Bjarni and Frosty og hann eitthvað að hilsaði öllum og ég eitthvað svona eitthvað svona eins og við varum eitthvað gamlir kunningjar og bara alveg galið, sko og hérna og þá svona svo fyndi var, sko, hann sem sagt, sko, reynir að gera þetta ekki vandarhald sem spyr hann eitthvað, okay, so, did you win anything? Og ég eitthvað, no. Og bara fór hann. Já, ha? Og bara eitthvað, ég þekki þess að guður ekki neitt. Ég var að fá þetta frá Íslandi. Það er endaði meðvirkni. Já. Og sem ætla að fór hann við sprungum og hlátir að því, þetta var náttúrulega bara eitthvað djók, skilur við. Bara, að, hún heita Brian May. Já. Þetta var, sko, ef þetta summerar fyrir mér bara öllu mínu stímbyrlu, svona var þetta bara næst í daglega, bara svona algjört rugl. Hvað ég að hugsa um, svona eitthvað nei, kannski ekki alveg fyrir en Loathing in Las Vegas eða eitthvað svo leysin. Ekki, sko, eða ég meina það sem að mér finnst, sko það sem að mér finnst mjög allan að það sem ég er mjög stoltur að með þessi hljónsitt er að við vorum alltaf einhvern veginn við gáum allt í sölunar á sviðinu, sko og það sem var kannski erfiðast var að þessi 23 klukkutíma sem þú veist að gera eitthvað á milli, sko það er það sem f og þú veist að því að það eru bara 50 manns að koma í kvöld. Já. Hvað hefur gerir í húl? Ekkert. Nei, mitt. Svo þú kannski lest bók eða það ferð á barinn, skiljum. En þegar þú talaður reunionið á þann, já. Var það hérna, voruð þið búin að það mikið saman að þetta var bara orðið svona súrt eða þú veist? Það er sko að við mingu, að við tókum pásu við það, hvað? Já, nei, bara þeir að þeir eru að pæli núna, þú veist, ég menna, nú er alveg eftirspurn eftir þessu bandi. Þú veist, af hverju er það fráleitt hugmynd að fara í reunion?
Hún er ekki núna, Nei. En sko máli er að ég held bara að þetta er eins og að vera í hjónabandi, sko, viðst, ég elska þessa stráka, sko, viðst, ég bara svona, hérna, bara alla sem einn mm-hmm. og á, viðst, við erum allir með einhvers konar samband sem að er, sem þú bara getur ekki búið til, skilur, Nei. Þetta er bara eitthvað svona sem að skapast með árum og hérna, við erum búin að gera þessa plötur saman, við erum búin að upplifa ótrúlustu hluti saman, skilur, mm-hmm. og spila á hræðilegum tónlingum saman og spila á geggjum tónlingum saman skilur, þetta allt eitthvað neins svona en ég held líka bara að því að við vorum hérna, gerum þess að fjórðu plötu og við erum mitt svona það fyrir að fjara þetta út sko. Mm-hmm. og svona við vorum ekki alveg tilbúnir að fara í að kaupa eitthvað hús í Los Angeles og fara bara að reyna að meika það alveg mm-hmm. vorum bara búnir með það Svo þetta ammæli var aldrei svona staðfestning og því bara svona, herri, við getum glemt þessu slæma og þessu gamla og Já. Við erum bara við erum ekkert einbeitt ykkur að því sem að orðið er að því að þú veist Er eitthvað lengunni á okkur að taka þráðin aftur bara af alvöru? Ég veit það ekki sko, það alveg sko það sem ég sá að okkur finnst þetta ógæslega gaman sko. Ég gerði að meðvitaðar ákvörðun og ég æfði mig ekkert fyrir æfinguna bara til að sjá hvert ég myndi það mm-hmm. og þetta var allt annað sko mm-hmm. svo að þú veist, þetta bara svo hjóla sko Já. En mér það svo fallegt sko að við fimm sem sagt, hérna byrjuðum að æfa í svo ammali fyrir ammali mitt og síðan einhvern veginn veist, það var bara eins og höfum bara æft kvöldi áður sko Já. Og, það, og ég svona ég þorði ekki að trúa að það myndi vera þannig en það var þannig Var þetta ekki ríkalega gaman fyrir ykkur? Alveg fara, þetta var svona einhver svona reynsunareldur sko, og veist, jú og bara veist, Frosti var ekki búin Frosti komið magnari sem var ekki búin að nota í 15 ári eða eitthvað og veist, þetta var bara sömu brandarnir en sem sagt búin að þróast aðeins skilur og þetta var alveg frábært og ég svona fattaði þú bara svona bara vau hvað ég dyrkaði sko veist, og hérna veist, og við pyrruðum alveg hvernig annan áður fyrir skilur en, mm-hmm. en það er svona magnað þegar maður eldist sko veist, og tekur maður þessa ákvörðun ætli að vera veist, sitja á þessari gremju mm-hmm. eða gera hann upp og bara ég dyrka krumma Það er miklu sterkara sko. Einmitt. Meina þú sér hvernig krummi er að standa sig núna skilur, og hefur alltaf staðið sig vel en hann núna með eitthvað geggja sólustöf skilur, mm-hmm. og þú veist ég bara hliðalínunni bara ókeis lánað með þetta Gekjað. Og þú veist að því að hann er bara að gera það sem hann elskar að gera mm-hmm. og þeir allir Einmitt. Þeir Bjarni eru að gera það saman Trommunar, hvað er hérna ástríða? Já Bara, alveg ástríða bara, veist, kom ekki til greina að fara í eitthvað annað hljóðfæri eða, hú veist Jú, mér langaði að vera gítaleikari og mér langaði og allt svoleiðis, síðan var þetta bara eitthvað svona pappi mér var trommuleikari Emitt. Og hérna, og ég erði trommusett eftir hann þegar hann dó, 92 og þá var þetta bara svona ákvörðun bara svona herði þá var svona ljóslifandi, bara svona herði, já, ég verð bara að gera þetta veist, ekki sem kvöð bara svona, það kom bara ekkit annað að Emitt. Og núna sonur minn byrjar að tromma sko. Okay. Og hérna það er svo gaman að sjá svona ljóslifandi svona áhuga. Já. Veistu hvað ég meina? Það af því að konan mín heldur hann vera að læra trommur. Mm-hmm. Ég bara svona hann vera að finna það sjálfur, skilur. Einmitt. Ég ekki fara að bjarga því. Síðan einhvern veginn þegar hann gerir það. Já. Veistu ég kenndi honum eitthvað að gera svona snúa kjöðanum. Hann bara lærði á kvöldi, þá er ég bara okay, þú ert með áhuga. Já, Já. Hvað er hérna hver er galdurinn í trommunum? Vá, ég veit það ekki sko. Ég hérna ég bara sko ég held að sé bara að hafa ógeðslega gaman að þessu sko Já. Sérstaklega af því ég hef verið að kenna á trommur svona ungu fólki mm-hmm. að þá dæli ég bara músík í fólk þetta náttúrulega svo mikil músík sko Einmitt. Og hérna og það líka bara þessi geðveika útrás sko ég ætla einmitt að spyrja það það lítur að vera svona af hljóðfærinu svona einna mesta útrásin Já. Og þess vegna sko held ég líka sko að hérna með til dæmis mínus ef við komum aftur að henni er að þú veist að hérna þeir sem voru í svo ammali af því að sko það voru svo margir sem að kannski fóru á mis við þessa hljónsveit mm-hmm. er að þú veist að það voru svo margir sem voru bara já, nú skil ég hvað þetta snýst sko já. Að þetta er þessi sko það er eins og við töppum út þarna einhvers konar það er eins sko tungumál í gangi á sviðinu bara nú losum við þessa orku Já. Og bara þú veist krummi fór beint í það líta á hljómanna bara hækka hérna í monitornum skilurðu ja svo leið ja þú veist og það er ekkert illa meint það er bara meira bara svona hey þetta er alvöru stöff skilurðu og það þannig líti á listina sko að hérna þetta er dálti svona seinasta giggið þetta er dálti seinasta sýningin sko og mér finnst ótrúlega gaman að vinna með svoleiðis að taka sig svona þú veist
Ítta aðeins svo mikið sko. Síðasti maður sem sat hérna í stólnum var Bubbi og hann sagði nákvæmlega sama sko. Ég reyni að fara í alla tónleika eins og þessi er mínir síðasti sko. Alveg sama þó að séu bara 20 manns skilur. Ja það er þannig geri ég og þessna tengjum við Bubbi rosa mikið. Við erum miklir félagar sko. Já okay. Og ég er að leika í nýju líf. Auðvitað. Og og er að leika mjög skemmtilegt hlutverk þarna utangarðs Bubba. Já. Og og ég það vel valið man. Já, geggjað. Af því fyrst að ég var að trommel, ég átti að vera Maggi hérna trommeleikur. Ég sagði bara Óla Egils bara ég ekki að vera trommeleikurinn. ég sagði bara ég segi nú ekki oft nei, en þarna sagði ég nei sko. En einmitt þetta sko af því að það einhvern veginn við erum heldur öll svolti sólgin í þú veist einmitt þú segir utangarðs Bubbi. Það þurfti að segja svo mikið. Það var og svo var ég með erpinn um daginn. Já. Þú veist þegar Rottweiler hundarnir af því ég var svona hiphop það var í fyrsta skipti sem var bara eitthvað, þetta bara svolítið eins og erlenda hiphopið. Þetta eru bara hérna menn sem þurfa að segja rosalega mikið og það er bara alvöru hérna attitude í þessu og svo mínus, svolítið svipa, sko, það er einhvern veginn svona, á einhvern náttúrulega elskar fólk að þetta all in, það er ekki eitthvað hérna miðjumóð í gangi, sko. Já, það er, nú ætla ég ekki að vera eitthvað algjört fíbl, en mér finnst eitthvað neginn skilur, þú veist, ég hlusta á tónlist sem er all in og það er líka bara einhvern veginn svona, sko heimurinn í kringum það. Mér finnst einhvern veginn svona ég ætla ekki segja ég ætla að orða þetta vel en svo bara sem með músík það er rosa lítið svona all in. Það er engin svona nú er einhver í fílu en nei, skurum en svona þú veist eins og mér finnst vant eitthvað rockband. Skil mér finnst eitthvað svona kannski bara kemur það bara með sjálfu sér skilu heimurinn að breytast skilu og en er það ekki einmitt svolítið að þú veist mér stanna svona þessi áhugaverða pæling sem ég ekki enn búin að fá niðurstöðu á sem ef við horfum á bara þú veist Diego Maradona, Mike Tyson, Conor McGregor þeir sem eru með þessa geðveiki sem þarf til að vera svona geggjaðir að síðan eru þeir líka með hina hliðina sem er það sem kemur þeim í vandræði sko. Það er dálítið hann sko eins og hérna Þröstur vinur minn sko hann er með einhvers konar útgeislun sem er ótrúleg sko. En hann er með þessa brjáluðu hlið sko. Já. Og þú veist bara hvað mun gerast næst sko. Og það var svo klikka verið með þannig mann í hljómsveit sko. Og þú veist það er bara þú veist við fengum hann inn í hljómsveitina skilu vert þú með í hljómsveitinni og bara þú veist á blaði er það bara ekki góð hugmynd skilu þú stamma gítarleikari fengum hann sem bassaleikara og þú veist en þú veist en þetta var bara hefði ekki getað verið betra sko. Nei. Og ég elska svona skilu. Já. En mér þetta áhuga verið pæling. Ég man Gunnlaugsson landsliðsmarkmaður í fótbolta sagði einhvern tíma mig ég mikið verið að pæli svolítið bara er hægt að vera svona á efsta leveli í vinsælli íþróttagrein án þess að vera geðugur. Og ég er ekki viss sko. Nei. Já. Það er eitthvað og þá verður þetta sko. Til þess að skara svona mikið fram úr og vera einhvern veginn, þá þarf að vera einhver önnur hlið á móti. Algjörlega. Af því að þú ætlar að vera bara einhver rosalega fínn þegn og aldrei gera neitt rangt, þá þarf að vera rosalega í volvaður til þess að geta síðan bara svissaður því. Já. Sérstaklega þegar fólk er kannski. Já. Þegar það er að byrja að lista ferilin sinn. Já. Svo kannski nær svona... Er það ekki dóldið, þú veist, eftir því sem að fólk eldist, að þá nærðu meira að geta tekið þetta allt inn án þess að þurfa að vera að nota einhver efni og geta hérna skilið að ferð inn í ákveðið hlutverk og það lítur að taka dálítið tíma svona svo ég sletti svona harnessa þetta einhvern veginn. Já, þetta er mjög góð pæling sko. Að því sko ég man bara sko þegar við vorum að byrja áður mínus að til sko þá vorum við bara svona rífandi kjafti við tölum og vorum að spila í bílskurum og vorum bara svona algjörlega all out brjálaðir sko. Og getum, það hefur svona þróast skilur og síðan einhvern veginn það er svo gaman að líta á þetta tímabil sko, þú myndi að hérna ég sá hérna Poppy Reykjavík, við erum í henni 97 ég er að fara að kíkja á hann aftur hún er bara svona algjör fortíðarspegil sko, og við erum í henni bara einhverjir 17 ára alveg trilltir út í allt og alla voru þið þá nýbúin að vinna músíktilraunir nei það mínus ekki til hann sko. Þetta er önnur hljómsveit sko. Þetta er hún sem varð að mínus sko. Okay. Úr tveir í henni og okkur fannst ekkert athugvert til það að fara í viðtal og segja bara já hérna Antieri það er mjög leiðileg hljómsveit. Já það er svoleiðis. Já já og bara múm hræðileg hljómsveit. Já. og þá ég man bara núna eftir ekki bara hvað útvarpsfólki fannst þetta skemmtilegt sko. Já. Að voru ykkur gauja að drulla yfir aðra. En þú veist ég er ekkert eitthvað stoltur að sinni hugsaði bara svona okkur fannst þetta. Já já. Okkur fannst þetta bara alveg glatað. Hvað er það að spá? Það er alltaf gott að vera kurteis sem ég finnst samt einhvern veginn svona að ég veit ekki ef að fólk
er heiðarlegt og þá veist allavega hvað þú hefur það. Já, algjörlega, ég meina þetta fólk eins og bara flestir af þessu fólki í dag eru bara félagar mínir, skilur, og ég spila með þeim öllum, en þú veist en þessi bernskubrek og þessi heift og þessi ástríða, guðminn góður sko. En þú veist hvort sérðu þið fyrir þeir núna að vera bara að það leiklistin bara? Nei, ég sé mig bara sem listamann held ég. Já. Ég held að eins að því vorum að velta þessu fyrir okkur um daginn sko, það var kom útlenskur leikstjóri, ég var að spyrja hérna segið upphátt að þið séu leikarar eða listamenn? Og ég bara nei, akkur gerið þið það ekki? Þú veist, eruð þið það ekki? Einmitt. Að því skilur, ég er að syngja í leikhúsinu, ég er að leika og ég er tónlistamaður líka. Einmitt. Og mér finnst eitthvað svo skrítið að þurfa bara eitthvað að velja. Skilur, ég er bara veist, mér leiðist ekki, ég get ekki sagt að ég er fljótur að leiðast, en ég er rosalega svona, veist, ég verð alltaf að vera að gera eitthvað, sko. Já. Alltaf að skapa eitthvað og skrifa og semja eitthvað. Mm-hmm. Og svo að, þú veist, mér finnst bara gaman að skapa, skilur, og ég líti á allt þetta sem sköpun, sko. Og myndirðu þó segja að því fólk sem er í einhverju svona listgrein er oft með einhverja pælingum, ef þú verður að horfa núna kannski 5 eða 10 ár fram í tíman, bara eitthvað sem þið langar að gera. Já. Ert þú þá svolítið þar að þið langa bara alltaf að vera mixis ykkunni og gera sem mest af nýju eða? Nei, ég veit ekki hvernig orða þessi sko, því að svona, sumir eru með svona langt plan eitthvað svona, þessi gerir þetta, þessi gerir þetta. Mm-hmm. Ég rosa mikið bara svona í núinu bara. Já, núinu bara sko, veist, hérna, og ég bara rosa þakkláttu fyrir það sem, þau verkefni sem ég fæ og hérna, er alveg þrjú börn og þú veist, og er mjög svona meðvitaður það að ég get ekki fara bara til Los Angeles og vera bara eitthvað að, þú veist, en ég er ekki að missa það neinu, sko. Það er ekki svona neitt í mér, sko, ég meina. En er það ekki dálítið gott líka að vera listamaður og hafa prófað að vera erlendis og hafa prófað að vera það? Ég být dálítið að því, sko. Það er einhvern veginn svona, ok, að því við erum svo oft með einhvern dagdraum sem er rosa æðislegur þangatlega upplifur hann. Já, algjörlega, algjörlega. Þegar þú upplifur hann, þá er hann bæði æðislegur en líka hræðilegur. Já, algjörlega. Það er ekki svona, þú veist, svona það sem ég upplifði gegnum tíðina, þú fara á tónleika hörlum Bandaríkin, skilju. Þetta er svona draumurinn minn, skilju. Mm-hmm. Alveg bara mjög hátt, sko. En síðan bara einhvern veginn, já, er þetta svona, skilju. Þetta er alltaf svona, skilju. Þú getur aldrei fengið alla kökuna. Það er alltaf einhver, já. Það er alltaf, dótt kremið, dótti vont, sko. Já, það er alls konar. Eða hún er dótti brenda undir, sko. Já, ég meni, við erum einhvern veginn, heldur séum, ég veit ekki, og mikið verið að pæla í þessari dagdraums pælingu, sko. Hvernig við, hérna, og það er svo þægilegt að einhvern veginn og jafnvel hafa dagdraumin það stóran að hann sé órunhefur þannig að ég þurfi ekkert að upplifa hann sko. Já, það er og mjög þá get ég bara verið að lifa út lífið með svona einhvern veginn, þetta er nú ágætt núna en hérna þegar sko. Já. Og þetta er bara nógu stórt og órunheft að því svo er alls konar fólk sem hefur bara prófað að upplifa dagdraumina og þá er það svona já, þetta var frábært en þetta var líka rugl og hræðilegt já, og alls konar já, þetta var ógislega erfitt þú veist að, og maður hefur alveg svona nokkra svona hvað kallast það, svona millusteina í gegnum ævina sem eru bara svona, þú veist, það sem ég veri bara þú veist, eins og ég var að sýna mávin í hérna Macau í Kína Já, okay. skilu, fórum með sýningu út og sýningi byrja þannig að ég sit svona á bekk og býð eftir að sýningin byrji og fullur salur af asísku fólki, skilur, maður ekki eins og hvar er ég komin, skilur. Já, þetta ekki. Veist, eitthvað svona dót sem er svona, þú veist, svona, mér veist, það er svo gaman líka, skilur, þetta er allt svona, ég ætla ekki að segja þetta hafi komið til mín, en þú veist, mér veist svo gaman bara svona, hvað er að næsta, skilur. Já. Eins og með þessa Eurovision mynd, skilur. Já. Sem ég var í, og veist, þetta er eitthvað einn svona, ég veist, ég hef unni fyrir svo öllu saman. Já. En þetta er galið. Hefur stundum, að ég veit ekki hvort að ég tók rosalega langt tímabil þar sem ég einhvern veginn gaf mér aldrei kredit fyrir það sem ég var búin að gera. Já. Svo hefur æfa mig í síðustu 2-3 ár. Já. Að fara bara yfir þetta og vera bara eitthvað, já, ég er nú bara heldur stoltur af þessu. Þetta er nú bara heldur flott og þúst. Þú ert svona einn af þessum einstaklingum sem hefur gert dálítið mikið. Já. Hefur einhvern veginn æft því að svona einhvern veginn fara yfir þetta og bara taka þetta inn og gefa þér kredit fyrir þetta og... Ég mætti alveg vera betri í því, sko, af því ég er svona einhvern veginn finnst þetta svo skrítið, skilur eitthvað svona En jú, ég er setið sér svipum stað á þú, svona sem þetta 2 árin hefur verið bara svona, þetta er allir gott, mm-hmm. skilja því ég er alveg þannig að alla plötu sem ég geri eru lélegar. En síðan hlusti ég á 10 árum setna og verið bara, þetta er bara nokkuð gott, skilja, með það að ég var veikur eða bla bla bla. Þú veist, og við erum svo rosalega hérna, hörð við okkur, sko, það. Bara svona, við erum með hann hérna, þessa rödd sem segir eitthvað, þú getur þetta ekki, skilur, nei, þú þetta er að klúra þessu. Bubbi tók hennan hér, Bubbi þú daumingi. Já, ég kalli þetta svarthöði, hann alltaf bara svona, daumingi. Og síðan líka, sko, ef þú gengur vel, þá segir hann, það gekk vel núna,
klúra þessu morgun. Skilu, þetta er alltaf, þetta er alltaf. En ég lærði að hérna persónu gera þessa rödd og segja bara herrvinu minn. Leiðu mig núna bara að leika þessa sýningu. Einmitt. Og síðan líka tala oft litla bjösa. Já, það sniðugt. Ég fer oft og ég svona ef ég stressast upp sko þegar að sýna og kannski illa sofin eða eitthvað og þá þarf ég að fara herrvinu bjösa minn. Nú þurfum við bara að gera það saman. Þetta er allt í góð, ég skal bara leiða í gegnum þetta. Einmitt. Þegar ég hræddur, þá bara ég 12 ára, sko. Já. Þá fer ég bara, þá ég bara stressaður og hræddur. Einmitt. Og æsi mig hlutin sem ég ekki æsi mig upp prífi, sko. Mér svolítið eru þetta lýsum sem með Maká í Kína og þetta, þú að því ég gerði fyrsta skipti, það kom alveg til mín bara fyrir tilhulun. Þá var ég að gera eitthvað svona bucketlista í textundum svona áramótin, eitthvað svona fyrir yfir 100 atriði sem ég ætla að gera. En þá allt í henni prófaði, heyrðu, ok, ég ætla að gera hérna, þú veist, fara yfir bucket, en síðan ætla ég líka að gera bucket checklisti. Já. Bara fara aftur í tíman og hvað sko 10 ára Sölva hefði fundist þetta bucket lista mál og ég búin að gera það. Og þetta og þetta. Og þá bara eitthvað svona ja, bara fara til 60 landa og bara kynna fólk og gera þetta, bók, þú veist, bíómynd þetta. Og þá fer maður svolítið að sjá, heyrðu, vá, ég ekki að gefa mér neitt kredit sko. Nei. Svo ég bara að rífa mér niður sko. Já. Og bara halda áfram. Já. Og skilur sem frábært. En þetta alveg rétt sko, maður eitthvað neginn svona Nei, ég meina fara frá því að vera hættur að spila í hljómsveit yfir í að mennta þig í leiklistanámi í Danmörku og vera síðan að sýna leiksýning í Kína. Ég meina, ég, þetta geggja. Já, það var alveg, já, þá minnstum það eru svona nokkuð momenti sem þú kannast því að maður bara svona, það maður fækjum svona ljóslifandi eldingi hausinni og maður bara, vau, þetta geðveikt, skilur við, hvernig komst ég hingað? Já. Og það ótrúlegt, sko, veist, og hérna, maður mættal, þetta alveg rétt hjá, ég, maður mættal skoða þetta að, gefa sér svona klapp á baki sko. Já, að því mér þið sjá þetta svo oft hjá fólki sem einmitt gerir hennan dagdraum eða reynir allavega það er oft rosalega hart við sjálft sig sko. Já, já. Í staðinn fyrir að segja, heyrðu, ég þú veist, í staðinn fyrir að ég var að bíða alla ævi eftir að gera hérna fullkomnu bók þá allavega skrifa því bók og hún bara mjög langt frá því að vera fullkomin en það er hérna bók já, já. Gjörðu þið svo vel, skilji að ég held líka sko, ástæðan fyrir því að maður sko, svo, svona Ég hef aldrei gert neitt af praktískum ástæðum. Ég hef aldrei eitthvað svona þetta mun afla með miklum teknum. Ég hef aldrei hugsað þannig. Ég hef ekki neinn, þú veist, ég er að kenna síni mínu það sko að, þú veist, hún langsum ekki að gera ríkur. Ok. Hann ætla bara ríkur, hann 9 ára sko. Ok. Og hann spyr mér á sem ekki hvað, er ekki fótbolta menn ríkir það? Þú veist, og svona, ég seg, er hann útskýra fyrir honum, það bara gengur ekki. Hann þarf að fá tíma til að átta sig á þessu. En ég, svona, ég átta með þessum daginn, ég hef aldrei eitthvað svona setist niður og hugsa svona að þetta ætli að gera þegar það mun, þú veist, afla mér réttum teknum, skilur við að tekjum og minnst það svo áverð, sko þú veist, ég held að því ég er en ættir ekki bara, ef ég er að lesa það rétt ættir ekki bara óbúslega erfitt með að gera eitthvað sem ég finnst ekki skemmtlegt það er bara það, sko og ég er ennþá bara núna bara svona hvað er, að því núna er COVID, ég er komin í eitthvað netskóla og er bara eitthvað heima í bílskútnum meðan ég er að lesa hljóðbækur í pásum, þá er ég bara eitthvað læra eitthvað nýtt núna, sko. Já, það. Ég veist, ég bara, þú veist... Hvað er það að læra? Nei, ég, sko, í máli er að, hérna, mér langar, mér hefur rosalega áhuga á tölvuleikjasköpun. Ok. Og ég svona er núna bara á skólabekk að, veist, hérna, að bara sjá hvernig... Að búa þetta tölvuleiki? Já. Já, kekkja það. Þú veist, það er bara svona annað söguform, sko, og mér finnst þetta bara svo áhugavert, sko. Mm. Og ég bara, mér kom svo kynna mér þetta. Já. Og ég ákvað bara... Ég fekk e-mail í gær, ég sagði við Írisi, kona mína, ef ég fæ e-mail frá borgarleikhúsinu að Bubbi er ekki að fara að byrja núna 1. oktober, þá ætli ég að læra eitthvað. Mm-hmm. Bara eitthvað svona á eigin spýtur, ég er ekki að fara eitthvað háskólan á mig, bara svona, og sem fekk ég e-maili bara strax og ég kefti þetta, skilur við. Okay, okay. Að því þú veist, hvað er að vestringu þetta gert, skilur við, ég meina bara, ég veist, síðan læri að búi til eitthvað lítinn tölvuleik og frábært. Einmitt. En ég meina, ég, þú veist, sem bara veit ekki hvað gerist, en, veist, mér finnst eitthvað eins og Vist, ég bara þola ekki þegar ég á að festast í ykkur einu, sko. Nei, hún minni mig þegar að tala núna svolítið á Maríu Birtu, ég var með hana einnig viðtali og hún fór í COVID-un að læra bæði trésmíði og bókald. Akkurat, geðveikt. Það er svo æðislegt. Já, sjúkla random. Já, en mjög random. Já, já. Af því að við, er það ekki líka eitt af þeir sem heldum en ungum að vera alltaf að læra? Það held ég, sko. Já. Og líka bara eitthvað neginn skilur að hérna ekki vera húst hræddu við að eins og skuli við erum að spila svona hlutverkaspil mm-hmm. og það eru svona litli kallar í því að það þarf að mála þá svo maður er að mála kalla og ég hugsa bara svona Bjössi
þetta er geggjað. Það skilurðu. Ekki fara eitthvað svona bara heyrðu þúst hvar þúst er ekki bara að gera þetta, mála það og þá þúst verður spilið miklu skemmtilegra og þúst að ég svona einhvern veginn svona eins og þetta, trésmíði, bókhald, læra að búa til 8 bita tölvuleik. Þetta bara geggjað, skilurðu. Bara þúst halda áfram að læra, skilurðu, af því ég meina þúst ég ennþá að læra leiklist, ég ennþá að læra tónlist, sko. Já. Og en maður getur alltaf bætt við, sko. Mér finnst nefnilega símarnir aðeins svona taka þetta frá manni, að maður er alltaf innu, þetta er svona letilegt, að þú já. Bara ferði eitthvað og í já. Staðin fyrir einmitt bara eitthvað, nú ætlaði að láta mig leiðast og hvað, þú veist, og svo er ég hérna að koma með tóman tíma og hvað ætlaði að gera við hennan tíma? Akkurat. Skilur við? Hann er alveg, og við sjáum það betunum okkar, sko, sonum minn bara eitthvað, gefst hann upp sko. Já. Maður bara eitthvað lít og herbyggið. En líður ekki frekar stuttur tími þar til hann finnur sig eitthvað að gera. Jú, hann þarf bara hann þarf bara finna þú veist af því að svona tíðarandinn skilur hann þarf bara finna sig bara þú veist sé bara er hann farinn út í fótbolta sko. En það bara þessa tími er þetta sem bara hann brotnar niður eða eitthvað skilur bara. Ég með þessa teóríu að allan fyrir mig að út frá ef ég leyfi mér að síga nógu mikið inn í leiða þá kemur sköpunargáfan. Algjörlega. Og maður er alltaf einhvern veginn að finna leiðir til þess að sleppa því að fara inn í hennar leiða og þá er gallin við að þá er maður með loka fyrir. Akkurat, því þú ert alltaf að stoppa þennan þetta millibilsástand bara því ég actually sko einfaldlega finnst mjög gaman að vera í leiðanum að því þá kemur eitthvað nýtt og þá kemur eitthvað svona að því maður fær svo stór smiklar hugmyndir að nú ætli ég að gera bók eða skilur mér langar að gera bók mér langar að gera sólarplötu mér langar að skilur en ég fertugur skilur en það kemur bara ljós hvað ég að gera og hérna maður bara með fullt af önglum úti sko og það eru bara 24 tímar í sólarhringnum akkurat en mér finnst þetta svo brilliant þetta svo gaman að hérna þetta æðislegt það svo veist að það eini sem getur stoppað þetta bara ég eini er bara svona nei þú getur þetta ekki veist, minna, Ég veit ekki, ég búin að fá rosalega mikið af hérna, póstum frá fólki sem að langar að skrifa sína fyrstu bók sko, og er svona, einmitt, miklar þetta svolítið fyrir sér og þá en síðan sé ég alveg sömur eru komnir af stað og þetta er alveg svona, þó segi ég bara, heyrðu fólk er að pæli hvað það fer borga og segi bara, heyrðu einna, það verður ekki vel borgað en ef þú getur manage að láta þetta ganga upp, þú munt alltaf vera ánægður með að Veist, bara, ég hefði það hérna, þú veist, á dánabyðinni ég skrifaði eina bók þetta er bara einhvern veginn svona æðu, þetta er bara geggjað að hafa gert þetta sko. Það er dálítið þannig sem ég er að hugsa sko. Bara, veist, auðvitað er þetta áhættusamt fjárhagslega en já, veist, ef þú bara reynir að íta því út skilur að þú veist, að reyna að útskýra fyrir einhverju mannum sem skilur þetta ekki hvað er þú að borga fyrir þetta? Og ég veit það ekki, skilur við. Það er bara eitthvað svona, hún getur ekki útskýrt ástríðu til einhver sem skilur hann ekki, sko. Upplifur stundum að þegar þú ert búin að hafa hugrekkið í að fara jafnvel í eitthvað sem er svona fjárhagslega en áhættu samt en er skemmtilegt, já. Að þá verður launin í lífið því síðan eftir á. Já. Ég er nefnilega upplifið það, sko. Já, algjörlega. Það er alveg magna, það er alveg skrítið, sko. Því mér finnst þetta, sko, að vera hugrakkur eitt bara eitt skemmtilegasta orð sem við vitum, sko, að hérna af því að við vinnum dálítið við það að vera hugrakkir sko og við mannskepnan erum mjög hugrakk dagstaglega en bara svona að vita hvað það er skilur að við erum oft hrædd en við þurfum að gera hlutina þóttu sem hrædd einmitt og það er þú áttar á því bara svona veist, eins og ég man þegar í hérna bláan hettinum að hérna að þótt hitti alla krakkana eftir sýninguna sem var rosa mikið vinna og taka mynda þeim og bara svona þú veist að segja við þau bara þú ert hugrakk skilur akkurat þú þau þorðu varla koma til gleðiglaum, skilurðu. Nei. Þú veist, bara út hugrakk og veist, að búið sita svo í mér, sko, að þetta svona hálgir mantra bara, hei, verður hugrakkur, skilurðu. Já. Bara, veist, þú ert reittur, það sýningi kvöld og sýningi gær, og veist, kannski dóttir allaus, bara rödding kemur, bara hugrakkur, skilurðu. Nákvæmlega. Að því að, þú veist, þetta er alveg, veist, maður það bara verður hugrakkur daglega, sko. Það er svolítið. Og án þess ef maður ekki mikið sko. Nei, einmitt. En ég meina bara venjulegt fólk á venjulegum degi er oft bara sína heilmikið hugrekki. Já, já, algjörlega. Og gera hugrekka hluti. Já, ég meina bara uppalendur og ég meina akkurat. Akkurat. Algjörlega, meina þú veist, ég er alveg þrjú börn, ég bara hvað er ég búin að gera? Stórt verkefni. Hvað er að mér? Nei, hérna þetta er brilliant, ég meina þú veist. En þetta er alveg svona þú veist, stórt verkefni, alvöru verkefni. Þetta er stærsta verkefni sko. Já. Og hérna þú veist, maður hefur, og síðan er líka það, sko, að þú veist, þú ert reyna að skapa, síðan með þrjú börn, og öll þurfa þau, skilur, þú veist, ég með 1-9 ára, eina vera 15 ára, og eina 10 mánuða, þannig að þau eru öll með svona miklar þarfir, já.
og þú veist ég gef mér að dagurinn hjá þér sé vel pakkaður. Já. Mér finnst einhvern veginn svona vera að skynja það sko. Já, en þetta sko, veist, svona ég sem betur fer ótrúlega vel giftur sko og hún og það nú ekki minna að gera hjá henni, það miklu meira að gera hjá henni, hún ljósmyndari. Mm-hmm. Og hún sem sagt sko mikið að gera hjá henni, en það einhvern veginn svona svaka við erum rosa samrýnd sko. Kekja. Við mjög heppin sko. Og bara miklu vinir sko, að þú veist að vera með og svo dóttir mín hún sefur og lítið og ég þarf að svo, já, hún vaknar alltaf klukkan 4 bara eitthvað og maður bara eitthvað trúir þessi ekki sko. Og bara, já, nú tekið þig og hendi þér en sko en síðan er bara þetta er besti sem við veitum sko. En hérna en, sko. En aftur þetta mitt, er ekki börn svolítið svona nei, það rosa oft í að gera hluti sem þeir langar ekki að gera. Já, já. Og þá ertu á einhvern nátt að sigra þá sjálfur þér af því þú ert að gera eitthvað sem þeir langar ekki að gera en þú gerir það. Já, algjörlega. Það kemur svolítið bara sjálfur sér þegar með börn. Algjörlega. Nei, minna bara sonur minn, hann er fyrst núna, hann lagar svo trommuleikar sko. Hann búinn að vera svona hann lætur finna fyrir sig sko. Og hann núna áttast að því að pabban svað trommuleikar sko. Áttina kvöldstund með mömmu sinni og bara já, sá öll mínusmyndböndin og var bara með kjöðu það skilur fyrir honum ég bara veist, pappi sem alltaf láta hann laga til herbygginu sín og þetta var stormur að laga til herbygginu en það var svo fallegt sko, hann var bara eitthvað spyrjum trommusett og bara þú veist mm-hmm. það er svo fallegt að það gerist sko, að pappi þinn verður eða skilur pappi bara pappi en er þetta ekki alltaf svo sem er svolítið gaman að maður er oft heyrta þegar fólk kannski hefur verið að gera eitthvað já. Sérstaklega kannski ykkur list já. Og þú vilt ekki að barnið þitt fari í það nema að finna það hjá sjálfur sér. Algjörlega. Þú veist, en ef það finnur það hjá sjálfur sér, þá er það mjög gaman. Já, og ég held að pappi minn hafi gert það nákvæmlega sama, sko. Mm-hmm. Hann vildi endilega bróða mér myndi vera læknir. Já, ok. Skilur hún langa ekki að vera læknir. Nei. En þú veist, þetta er svona, veist, en þeim börnunum mínu langar að vera lista, skilur annarkvist leikarar eða tónlistamenn, skilur, og veist, þau eru alinn upp í þessu, skilur, veist, það er bara alltaf músík á heimilinu og, veist, og alltaf vilja í kúsi og, veist, Ég var ekki alveg þannig upp, sko. En... Nei, ég erum við ekki svolítið komin á smá endalokum af svona í menntakerfinu með einmitt að það verður að vera aðeins minna svona einhvern veginn svona hefðbundi, bóklegt, praktíst og aðeins meira bara, hey, hvað lífið? Já. Er það ekki? Já, algjörlega. Mér finnst það, sko. Algjörlega, ég meina að þú veist, ég er búin að hugsa rosa mikið þetta, að því að, hérna, ég er alveg óðamála, ég viðkynni það. Mm-hmm. að 14 ára, hún sem sett er komin í eitthvað svona nemendaráð og hún spurði mér svona, herri, heldur ég geti stjórnað Dungeons and Dragons spili? Ég leið, já, auðvitað getur það veist, en þú þarfst að læra það og hún alltaf bara, þú veist, ung, bara ok, og síðan var hringt í hann og sagði bara, herri, þú, hérna getur þú gert það á morgun? hún bara, ég kann það ekki, ég skilur, og hringdi mig bara, pabbi, getur þú gert það á morgun fyrir mig? Ég leið, á ég komið félagsmyndstuna þína og stjórnað Dungeons and Dragons. Já, ég skal gera það. Svo ég mætti í félagsmyndstuna, voru 10 krakkar, skilur, og ég segi þeim bara, herru, ég hérna, því að ég vill vera hérna, ég ekki að fá borga fyrir þetta, mér lóka bara að vera með ykkur. Og þá einmitt svona, áttaði ég mig á því hvað menntakerfið og svona kennslukerfið er að fara misillum með þetta. Mm-hmm. Er þú veist, þarna sita krakkar með bækur, að spila hlutverkaspil. Mm-hmm. Og ég var að segja bara þið getur verið hvað sem er og sýndi þeim bara þú getur verið gnúmi, þú getur verið bardagamaður og sem var svona einn lágvaxinn ungur maður sem er í 8. bekk og hann spurði mig svona ég sagði hvað vilt þú vera? Ég vil vera svona bardagamaður. Ég er okay, þú getur gert það. Bara þá búin að ljóma hann. Og hvað langaði að gera? Og eina sem hann sagði mér langar að vera stór. Já. Og ég bara fyrir gæsahúð bara, og ég segi bara, þú getur það Emme. Í þessu spili Emme. Og hann bara ljómaði og síðan voru bara búið til karakter og þau voru að kasta teiningum, leggja saman 6+8 og það var bara ógeðslega gaman, skilur og hérna ég hugsaði bara, vau, þetta er bara þetta þarf að gerast sko. Þetta þarf að gerast og ég einmitt sko, ég bara, ok, og byggum til karakter og síðan ég að fara að hitta það núna á fimmtudaginn og klára spilið ok Og ég hugsaði bara svona, þessu er ég góður í maður. Og, úst. Já, en líka svo geggja því þarna er eiga sérst að rosalega mikið lærdómur og kvötin kemur öll innanfrá. Þau langar læra. Þau vildu öll vera þarna og þau, úst, þetta voru svona, úst, 10 unglingar getur rétt ímyndaðir, sko. Og, úst, að útskýra fyrir þeim ógeðsla flókispil, sko. Mm. Og ég ætla að mynda að segja það, skilu, ef það er einhver félagsmyndstöð sem er að horfa þetta, ætla ég bara fyrstir sem hefur sambandum, ég ætla að koma í félagsmyndstöðuna og
gera þetta frítt. Geggjað. Af því þetta bara einhvern veginn af því ég held líka bara það sem ég að upplifa rosa mikið bara ég svona í rosalega svona mjög góðu samband við úlinginn í mér. Já já. Að þú veist upplifa þennan litla stráka þann sem langar bara að vera stór. Fyrst, ég var hann, skilurðu. Já. Skilurðu, við vorum hann held ég einhvern tímann. Og mér stóð svo fallegt. Ég fannst mjög skemmtilegt þegar að því ég hérna umgengst strákanna systur mína mikið og hérna hún býr í París og ég var hjá þeim hérna daginn og síðan þeir komnir heim aftur og ég farin að stunda að reyna að gera eitthvað með þeim þar sem að þeir verða svona þeim finnst ég vera að ganga of langt í að vera skrýningarlinn sko. Geðvægt. Og mér finnst það geggjað þegar ég get tekið 12 og 7 ára strák og láti þá þeim líður eins og þeir séu asnalegir af því að ég bara hérna wow. að gera eitthvað fíflalegt sko. Einmitt. Og hérna af því maður þú veist þegar við verðum fullorðin þá verðum við svo þú talaðir móðin, ég kveikti eitthvað hjá mér sem ég hafði ekki hugsað áður, þú sagðir Bjössi mínus svona annar, jakkafata Sölvi á stöðu 2, það bara önnum manneskja ég kynntist þér þá, sko, já. Tók viðtal við því og þá var ég til mér blaðamaður Býttu, hvernig tókstu viðtal við? Þú erum búin að gleyma þessu Það ekki eftir þessu. Sko, ég er búin að fara út allt Fyrir hvað blaðast taka viðtal? Sko, málið að Sé ykkur, ég finn að gleyma þess Já, ég sko, ég var einn sinni blaðamaður á blaði sem heitir Ísafold hjá Reyni Trausta og ég kom til þinn í kjallara íbúð Já og tók eitthvað svona, þetta var eitthvað svona upp áls hlutinir hann sölva Já Vist, ég var bara þar, skilur og Reyni Trausta bara svona, ég bara mjög vantaði að vinnu með Já. Músikinni og Reyni Trausta svona með hattinn og bara eitthvað, ég fíla þig, bjöðu sig mínus eitthvað, og hann bara gerði ársamning við mig og ég var bara fann að skrifa og sem fór í útvarpið og allt svo leið sko. En ég man ég hitti þig og var bara eitthvað laptop 12 að sölva ja. En þú veist maður hefur bara einhvern veginn bara það svo fall, mér það svo fallegt einhvern veginn að hérna, ekki það, það allt í lagi ef ég myndi horfa 10 ár aftur í tíman á þann sem ég núna og segja að ég alveg eins eða eitthvað skilið en finnst eitthvað fallegt við það þegar maður er það opin fyrir breytingum að maður getur orðið allt önnur manneskja sko. Já. Það er mjög fallegt. Já, og er eitthvað gaman. Og líka bara svona samþykkt, svona, já, bara þessu jakkafæta Sölvi, Bjössi mínus, þetta eru svona... Fíkgæi, og ekkert, ég er ekkert endilega að segja eitthvað betri í dag en bara öðruvísi. En bara hann var hræddur og já. Hann var bara reyna að gera sitt besta. Já, einmitt. Og svona ég hef miklu meiri auðmýkt gagnvart honum heldur en til mér áður, ég hef miklu bara svona pirraður út í hann. Já. Og svona, hverju, djöfull, bara, gerði þetta bara, eða skilur. Mm-hmm. En ég meina, við heldum við höfum bara báði gert okkar allra besta sko 100% þú getur líka verið núna ekki þrítugt sem þú færði í leiklistina og nú fertugt getur ekki verið bara eitthvað allt fyrst ég bara vona áratugur í tónlist áratugur í leiklist svo kemur eitthvað annað já algjörlega því veist tölvuleikja skaparinn wow, kötturinn er bara út úr pokanum og kominn út úr pokanum sko. Ja, þetta er svona, þú veist, síðan er líka það, maður er svona þorir ekki að segja frá en ég meina þú veist, þetta er bara ég var bara gert í gær og búinn að hugsa um þetta í svona 15 ár að þú veist maður á bara að leika sér sko. Já, við vita. Og hérna við vita. Eins og María Birta bara eitthvað bókald og veist, why not sko. Já, talandi hugrekki, hún er núna leik í einhverum wrestling sýningum. Já. Þar sem verið að brjóta stóla á bakinu á henni og hérna. Í Las Vegas. Já, og hún er búin að fara sko nokkrum sinnum spítala og Jesus. Gæti verið svona hún vildi nú ekki alveg vera að tala mikið það. Það var svona að hún íað að því að WWE væri að íhuga að taka hann á samningi í wrestling, sko. veist, hvernig endaði hún þar? Það er hann svona moment. Já. Skilur við? Kreis. Það er annað moment, sko. Þetta er alveg, þetta er náttúrulega, þú veist, þetta er gali líf, sko. Það er það. Þetta er alveg gali, sko. Það og, þú veist, mjög, þetta er mjög alveg staðfesting á því, sko. Já. Þetta er svona, þú veist, að sita á sviði í Maká. Já, einmitt. En það er geggjað að taka þessi moment inn þegar auðvitað sér stað sko. Alveg klálega svona, að því mér finnst ég oft vera þannig að ég er svona brölda frá degi til dags og heilinni mér selur mér að sé ekkert að gerast Já. Svo kem ég í einhver aðstæður sem ég var síðast í fyrir kannski 5 árum mm-hmm. og þá er ég bara hefði, wow, það er mikið búið að gerast þetta á þessum 5 árum akkurat. En ég tek ekki eftir því frá degi til dags sko. Já og líka bara svona þegar maður fer einhver aðstæður maður eitthvað sem var erfitt fyrir 5 árum síðan er bara svona Einmitt. Þetta er ekkert mál núna, skilur, og þá er maður svo bara, wow, hvað það var vafðist mikið fyrir mér. Einmitt. Ótrúlegt, sko. Alveg ótrúlegt, sko. Það er nefnilega að geta alveg verið kostir að eldast, sko. Já, ég er alveg upplifað það, sko. Já. Ég er alveg bara, ég gæti ekki verið, ég held að búið ammælum daginn og þá, ég var bara páfugl, sko. Einmitt. Ég var bara, ég elska þetta, sko. Já. Vist, og, að því ég hef aldrei haldið ammælum mitt. Nei. En ég svona, vist, svona, ég held bara að ég sé mjög sáttur með það hvar ég er, sko. Já. Og, Hvað myndirðu hérna, ég spyr sum að þessu svona í lokin, hérna, ef þú værir að gefa unga þér, ef þú værir að gefa svona 17-18 ára
Bjössa ráð mm-hmm. og með allar reynsluna sem er komið með Já. Og hann myndi hlusta á ráðin. Hvað ráð myndir gefa? Ég hef verið spurð áður að þessu og ég ætla bara að því ég var rosa hræddur sko. Og það var svona umlykjandi tilfinning innra með mér að var hræðsla sem ég varði með að vera harður, skilurðu. Ég skora meina að allt þetta töfka í lúk sko var bara að því ég var skítrættur sko. Já. Og ég held að sé bara þetta allt í lagi. Bara þetta allt í lagi. Þú munt lenda á löppunum sko. Af því að ég var aldrei viss það sko. Nei, ég skil. Ég held að sé bara svona ég myndi bara taka utan litla bjössa og segja bara hey. Út geggjaður. Það var allt í góðu. Já, af því ég sko ég svo ógeðslega móti því að fara yfir mistökin mín sko. Ég held bara að ég ótrúlega sáttur með það sem ég gert sko þótt að mistökin hafi verið ógeðslega mörg. Shit. En ég meina þau leiddu mig hingað. Skilur Já. Ég veist, og ég trúi því að bara öll mistök eru einhvern veginn völur í veginum til að læra þeim sko. Já. Verðum maður ekki að taka reynsluna er nokkuð hægt að vera að læra af mistökum annarra? Nei. Það maður ekki að læra sínum eigin mistök. Algjörlega, ég að mynda að fatta það með úling, sko. Það bara, og ég bara horf bara, nei. Og ég bara, þú veist, bara, prífast á Facebook. Maður bara, nei, veistu, það ekki góð mynd. Það því, ítur að send, anskotin, skilurðu. Þú veist, ég var útskýrði fyrir henni gæri til mér bara kalt henni. Hún næst ekki rosa vel í gegnum Facebook til dæmis, skilurðu. Mm-hmm. Að rífast á Facebook aldrei góð mynd til dæmis. Nei. Það Þú veist, úlingar eru bara, það þeirra samskiptamóti. Já, já, mitt. Þú veist, þú veist ekki að útkljá leitt mál á Facebook bara. Hæpið. Það mjög hæpið. Reyndar, hérna, eru nú nokkur svona eldri blaðamenn sem eru enn að reyna að útkljá mál á Facebook. Já, og þeir eru hætt aldrei. Það eru gamlir hundar, sko. Já, já. Djöfull eru þeir gamlir eru maður. Þeir eru ekki búin að fara í síðasta Facebook yfir þetta. En þetta alveg rétt, sko. Ég, hérna, já, ég held að ég myndi segja það. Ég myndi bara Ég myndi taka utan gamla litla bjösa, 17 ára bjösa og segja bara að þetta verður allt í lagi. Þetta þú er engar áhyggjur sko. Kekkað. Frábært að fá það heimsum. Takk sem leiðis.